Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtag so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi es lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Logra bo metanan di fin di aña cu e Alegria Express di CMB. Facil, rapido y atractivo. Calcula bo pago mensual riba eamigo dot com. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di kompra pa mas informashon. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas den e popular playground pa e muchanan por hunga i of selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks ta einan mes ku e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese, riba dje, cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria Yamando tur famia y bisiña Nos ta uni cu Setar E temporada di fin di aña yega Regala bo felicidad Nos ta uni cu Setar Haya mira e luz ta ta bria Pa conecta Setar ta uni nos tur dia Pa conecta Rikitiki taka taka Ban conecta Sinti e energia y alegria Cu Setar. Un bon Pascu y feliz aña nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Yo, Kachi Kachi t'ei bek! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Kachi Kachi grátis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Kachi Kachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ei bira lekker! Ku Kachi Kachi, mas regalo pa bo den december! Ku Kachi Kachi, gana un Kachi Kachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Grandes! Ku Katochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Kachi Kachi! Tur dia chèns di gana mil florin! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto e loteria di Aruba, kambiando bida. Di nos famia, pa bo famia. Nos mihó deseonan ta union i alegria. Tur dia riba pia nos ta hasi nos esfuerso. Web ta duna bek, duna bek n'e pueblo. E mihó deseonan di web pa bo. Bon bon Paski felis aña nobo. Di web pa bo. Awa konfiabel di kalidat ta bin. Di web pa bo. Ai ai ai. Di generashon pa generashon. Nos ta deseá bo felis aña i tur kos bon. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di pas, bo ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco. Ta fin di aña, ban celebr'é. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo punto nos curazon. Luz ta bria den cada hogar, ta bria cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco! Y un aña nobo llena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Un, dos y un, dos, tres y. Di chikito te grandi, kasi 76 mil siudadano ta nos kliente. Mas di 4 mil dunadó di trabou, mas ku 46 mil trahadó. E viudo, e huérfanonan tambe por konta ku nos i kasi 24 mil adulto mayor. SB Aruba ta brinda e seguridat finansiero na tempu i korekto, ku servisio efisiente i ku empatia na tur kliente. Felis dianan di fiesta na henter nos komunidat. Un próspero 2026 selebrando 40 aña di pais Aruba i SVB Aruba. SVB, seguridat pa Aruba su komunidat. Mundo ta den bo man. E aña aki, Aruba Airport ke comparti e magia cu bo. Pa asina abo tin chèns pa ta un di e ganadornan di Santa su regalo di fin di aña. E regalo ku lo hiba bo leu. Esaki ta e viral sigur. Stap un, Upload un potret riba Facebook di e persona ku abo ke bai riba un aventura kuné. Stap dos, Skibi unda bo lo ke bai i kua ta bo aeroliña favorito. Stap tres, Tag Queen Beatrix International Airport i usa e hashtag Mundu ta den bo man. Stap kuater, Post. Pa asina abo por tin e chèns pa ta un di e ganadornan. Aruba Airport, konektando bo ku mundo. De limpieza number un. Cu yudanza sin igual. Den cushina. Den mi baño. Y den mi sala. Di comedor. Den garashi. Na oficina. Usele pa tur cos. Pa limpieza mi campeon. Cu yudanza sin igual. E ta mi campeon. Aruba felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Den nomber di nos casnan comercial, nos ta yama bo bon bini awe. Mi kier a cuminsa na corda bo, bo por pasa na Gloria bai mira bo pelicula di Avatar. Sinta tres ora trankil, saborea loke nan tin di come, mientras bo ta mira bo pelicula comodamente. Tambe bo ta bai awor aki na PF Chang, Olive Garden, Starbucks, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, tur ta warda bo. E muchanan tin nan stay and play pa nan hunga. E bo mesa tur e dianan aki, Gloria tabata yen pasobra e hendenan sa ku nan tin ku bishita un luga bon. I Gloria ta e luga ku bo tin ku bishita pa bo pasa ratonan dushi tambe. Tambe Aruba kòrda riba Taco Bell, Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. I den e dianan aki bo mes sa, Taco Bell ta on ke pueblo. P'esei no lubida, Taco Bell ta warda ariba bo. Ritz, Ritz tin su special awor aki. Na kualke un dje Ritznan bo por pasa awor aki, buska bo kuminda kayente. Urataka Center tambe tin kuminda kayente awor aki. Bo boke di serbes i tur loke bo kier bo ta haye na Urataka Center. E pizza sabroso, e chicken wings, tur ta warda bo na Urataka Center. Kuminda kayente, special awor aki. Figo. Figo ta keda banda di Ritz Dakota. Abo mes por crea bo mes un pasta, pidi bo pizza, te cu ora di anochi. Habri awor merdia. Bai, bo tin gana di come pasta? Bai Figo, bai come. Terras Bar and Café ta habri sincor, ambiente total ta loke nan tin pa bo. E ambiente dushi ta loke tin pa bo na terras despues di sincor. Muziek, coi come, bo cocktail, tur ta warda bo. Red Fish ta sera awe pero mañan nan ta habri cu bo pisca, dos ochenta seis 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 seis. Aroneis Food Express ta keda den Den Lifen. Sí, kuminda na djesun florin ku sinkuenta sen. Kore bin buska bo kuminda wor aki na Aroneis. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, shet tora ta habri ku desayuno, pan ku webu, dòbel webu, webo fresko, ta di Wendy's. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular. Nan ta warda bo wor aki, kòrda bo, nan tin e temporada aki, nan tin e Jingle Bells e Christmas Joy. E menu di fin di aña Ta tambe bo por saboreá awoki na Kowloon ku ta habrí. Nan ta habrí. Bin kome na Kowloon awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant, e ta keda na dilanti Seaport Casino. Bin kome dushi, wak e kumindanan saboroso ku The Grand Fish tin pa bo. Dos ochenta djesinku djesinku, pidi bo kuminda i bai kuné. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Huh? Tur kaminda rond di nos isla tin un Subway serka di bo. Eat fresh, eat healthy. Café Marilí, kuminda stobá Rubiano. E ta keda nèt despues ku bo pasa Retondo, pasando e Santana na na playa, pasa Retondo na bo man drechi, stobá Rubiano. Marina Pirata, Marina Pirata ta warda bo pa bo pasa saboreá bo kuminda seis or awe tardi. Bin come bo cuminda riba e pir sintá, rondoná di piscá. Oxygen Cocktail Lounge tambe ta ei pa bo. Oxygen Cocktail Lounge. Oxygen Cocktail Lounge ta habrí cu special awor aki. Core bay come. Nos aki. Oh no. E na Oxygen Cocktail Lounge bo ta haya bo bo ta haya bo um, cuminda cayente awor aki. Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken ta habrí. Awo, bin come bo, bin come bo tais. Ey, m'a saboreá den weekend aki, no. Ami ku mi brother Godfried, Godfried a, a, a bisa mi, ta mane, e ta kabesa bou den auto, m'a pasa dilanti Kentucky, wak Kentucky, pero ora m'a kai pasa Kentucky, e di ku mi tin gana di come un Kentucky. Mi di ku ruman, nos a kai pasa dilanti Kentucky. E di mi sa. M'a lora bek, el a bai saboreá su Kentucky, anto el a treat mi tambe un Kentucky. Anto sa dale ku mashed potato, ku e a baha bon. Hm, esei ta Kentucky. Awor bo tambe bo come Kentucky awor aki, bai saborea. Si bo tin gana di treat un bo coleganan, nan tin awor aki e Festive Feast cu ta bai pa 79 y 95, bo ta haya cuater side order di cada cos. Um, of bo ta haya bo side ordernan, of dos, dos side order, y bo ta haya tambe um, diescinco pida galiña. Bai p'e. Aruba su loteria ta keda parti placa, awe tin loto tene, loto di dia 54 mil, loto 5 pa djaranson 140 mil, mini mega plus pa djamars mei miyon. Premionan grandi ta loke loto ta pone pa e pueblo, p'esei probecha busca bo loteria, cumpra bo Instacash na bo rebendedor preferi, hunga bo wega di katochi y lucky 3, anto multiplica e premionan tambe. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta cla pa print shirt pa ora bo habri aña, bo bay bo carnaval, bo paradanan, bo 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 tur loke ta cuenta di carnaval, cu print shirt pa bo kavel etc. Marichi Printing ta print e cantidad cu bo ke. 586 8989 Eden Garden, awe nan ta cera, mañana ta habri. Pa asina sirbi bo e cumindanan sabroso, cuminda dushi, cayente, mainta tren pan, desayuno masha dushi mes. Nan tin un area priva, un seccion priva tambe, pa asina bo haci bo actividadnan na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, cinco di marduga nan ta habri te cu dies or di anochi, pa asina abo tambe por haci ehercicio. Bingo Aruba, Pronto, ora aña habri, Bingo Aruba ta ranka sali. E serbes pa bo brinda kambio di aña ta serbes Balashi. E ta pa kòrá, serbes Balashi ta ei pa bo. Kòrda, kòrda riba bo serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, freskis p'e pushi i kòrda ariba e dog chow i puppy chow pa e kachó. Prolift ta ei pa bo. Prolift, sí, Prolift. Prolift ta bende bo forklifter i pallet jack. Nan showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583. 14 15. Wind Creek, hunga wega y casino. Esey ta cu Wind Creek cu ta keda aki mes na playa. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Molen, ambiente te cu 5 or. Den 5 or, 6 or di fin di siman no, y dianan di fiesta. Con bo laga celebra, goza aya na Molen cu tey pa bo te cu 3 or den siman. Hm? Tambe corda cu pafó tin un truck, saborea bo cuminda marduga. Food Fit, Birkenstock, ainda bo no a regala bo mes un sandalia di Birkenstock of un slof di Birkenstock, bay busca di bo aya na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard cu ta warda ariba bo, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe bo por haye Backstage Salon pa bo manicure, pedicure, haci bo huñanan nechi nechi. Esey ta na Backstage. 583 35 diesun. Hasi bo reservashon. La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Pañanan pa henter famia. Esei ta La Moderna, pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter, henter famia. Esei ta pañanan di La Moderna. Island Finance ta ei pa bo. Island Finance, si, Island Finance ta kla pa yuda bo ku un prestamo pa bo habri aña ku bo kosnan ku bo tin mester, entre otro pa karnaval. Do It Center i Super Do It Center tin material pa instalashon di koriente. Palo pa tur tipo di palo, biga, lata, plywood y super do it center cu ta warda bo tambe cu un supermarket completo, un grocery, pan fresco cu nos mesun bakery, bolo y hopi cos mas cu nan tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Wingtun Home Center ta muebla bo cas completo. Muebla bo cas completo na Wingtun. Bin seca nos na Wingtun, busca bo mueblesnan pa asina bo habri aña cu bo sofa, bo kashi y tur loke bo mester Pa bo kas. Tambe nos tin bar di kwartstone, marmer, granit, tur tipo di weya, si ta pa pa bo restaurant o pa bo kas, etcetera. Tur tipo di bestek, tayo, pa bebe sopi, pa bo mesa pa sirbi kuminda, tur esei na Wintun nos tine pa bo. Cool Squad, San Nicolas, Airco nobo, nan tine pa bo na Cool Squad na San Nicolas, anto mi kier a bisa bo cu nan tin awoki e end of year sale, e e e e baratio di fin di aña, 429 florin bo ta haya bo aux, esey ta na Cool Squad na San Nicolas, bay busca bo airco mesora na prijs di ganga fin di aña. Candle oil, zet bota cora, tapa preto, e miho azeta, den tur supermarket bo ta haya candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec, Ecotec tin e bakinan di sushi pa asina bo haci limpieza necesario y tambe nos tin e servicionan domestico. Tur siman nos ta pasa piki sushi. Auto car, auto nobo bo ke? Autonan eléktriko, auto di koriente, auto gasolin, autonan diesel, four by four, sedan, etc. Pasa Autocar buska bo auto awe. I tambe kòrda ariba Kampion ku tin e mulato pa bo temperá, pikuda pa bo temperá, konofes pa bo temperá, pargo tambe nos tin na mochi, filèt di piská tambe, dorau, mahi-mahi, Tambe tin na kampion. Pero, awor ke nos ta fin di aña, si bo no ke pargo, bo no ke dorau, mahi mahi, tin filet di piská i kòrda ku nos tin mochi di konoves ku ta pa temperá, mochi di mulato pa temperá, mochi di pikuda pa temperá. E tres piskánan aki ta e piská ku e rubiano ta temperá fin di aña i na kampion nan tine. Pero bo tin ku yega lihé pa bo bebe awa limpi, pasobra awor ki me ainda nan ta bai kaba. Si bo yega lihé bo ta haya di bo. I nos tin botnan riba lamá piskando. Sí, pa pa bo haya mas piská pa pa kos pa pa awe i mañan esei ta e ko. Buska bo piská. Smart Systems tin e sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin smoke detector, tur e konan aki nos tin pa bo na Smart Systems. Oxi Plus tambe ta ei pa bo, kòrda bon Oxi Plus. Bo ta haya bo Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Comprando esaki, bo tin chance di gana un flat screen TV. Cora bon, e ta bon pa presion, e ta bon pa colesterol, pa tene bo curpa fuerte y pa rek bo bida sin ningun problema. Kooyman, ey, cora bon, bo bay na Kooyman, bo ta arma bo cas paden y pafo cu tur loke bo mester di construccion. Binti 26 ta bira grandi tambe pa bo hunto cu Kooyman. Kooyman ta warda bo Pasa na Kooyman y cumpra tur loke bo mester pa fin di aña. Pa bo arma bo cas. Y nos tin e loan tambe. Nos nos ta yuda bo cu material. Anto bo ta paga poco poco. Pasobra net net placa caba cu bo, cabando cu bo cas, nos ta ey pa yuda bo na Kooyman. Restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ey pa bo. Ora bon, bo tin Surfside Beach Bar, bo tin tambe bo tin Ke Pasa, bo tin, si bo ta desea, nan tin pa bo tambe. Café de Plaza den e área di hotel. Bo por pasa saboreá tambe na Sopranos, Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch, dinner, Fish and More. Tambe bo ta haya tango y den e area di lama, Hadicurari cu pisca fresco, dushi lugar pa bo sinti nan dal un wentje y tambe Mumba cu tin ambiente, desayuno, lunch dinner tambe. Esey ta Mumba. Tur esey ta restaurantan di wine and dine, restaurantan exitoso cu tur hende por come dushi. Airtec ta ey pa bo, corda bon cu Airtec tin e airco pa bo aki na playa ta keda. O Dande, esei te, mi kier un airco nobo. O Dande, mi kier un airco nobo. Kabe asina ta e Dande ku tin, anto Airtec ta pone pa bo e gri na prijs spesial, 629 euro. Si abo ta drumi den kalor, wèl e ora ei no drumi den kalor. Buska airco di Airtec. Apex ta Barcadera, tin e sement fresco, e bloki, e paversnan. Tur ta warda bo aya na Apex na Barcadera. Corda riba Post Aruba NV, servicio corporativo pa bo compania. Tur esey ta servicionan di Post Aruba NV. Tambe e-post, caminda bo por shop online cu e-post, ora e yega nan mes ta entrega bo tur loke bo a pidi. Yama nan, tuma contacto cu nan, haci uzo di servicio di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, come dushi come bon aya na Blossoms Restaurant. Nan ta warda Ariba bo na Blossoms, kaminda nos ta kushiná bo dilanti den mesa di teppanyaki, òf tambe nos tin e mesanan kaminda nos tin e Chinese menu pa nos sirbí bo e kumindanan sabroso e dianan a di fiesta aki tambe. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z ta drecha bo dak, kita dak, pone dak, traha dak. No laga awasero kousa un problema ku lèkmentu den bo kas. Laga A to Z handle tur kos pa bo. Nos ta hasi trabou di construction tambe, kemende renobashon, basha vloer, etc. Nos por yuda bo ku esaki. Bo ta yama nos awe na 741 4810 i nos ta ei pa yuda bo. Atco Heavy Equipment. Tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio bou. Tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Asina ta ku nos ta ei pa yuda bo tambe den binti binti seis. Office Systems, tur loke bo mester pa bo ofisina, pa bo habri aña ku tur e materialnan, pa bo administratie, ordeners, tur e konan aki, nos tin nan pa bo na Office Systems Aruba. Kòrda tambe ku nos tin e sit-on-desk ku ta e stul ku ta traha Specialmente pa cuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Nos tin tambe desknan adjustable pa bo traha pará o traha sintá. Tur esey nos tin pa bo na Office Systems. Nagico, abo por habri bo aña sigurá den forma corecto. Con bo ta hacié? Awel, cu Nagico. Sí, Nagico ta sigurá bo vehículo, bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe, tur cos nos tin pa bo na Nagico. CarQuest, ey, bo mester conan pa laba auto, tapijt, wiper, tapa di wiel, etc. Wel, bay CarQuest busca di bo awe. Bay CarQuest busca di bo awe pasobra nan ta warda ariba bo. Tambe, Fast Ticket and Branch ta cla pa bende bo ticket pa bo bay biaha. Esey ta Fast Ticket and Branch ariba L.G. Smith Boulevard. Pariba e ta 24/7 packages skibi riba dje, pariba di Wendy's Boulevard, bay cumpra bo ticket si bo ka bay biaha, nan ta na bo un atencion personal. Ecogas, no laga gas cubo, no laga gas caba cubo e dianan di fiesta. Bay Ecogas, cu ta keda na Tanki Flip, via drive thru, paga na bentana, nos mes ta saca e bottle bashi y pone e bottle yen pa bo. Tambe, Corda cu na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, nos ta warda riba bo tambe cu e boter di gas. Anto, manera mi a bisa bo, Campeon ta warda bo, p'asina abo por cumpra bo mulato pa bo tempera, bo picuda pa bo tempera y bo conofes. E tres piscanan aki ta piscanan pa tempera, ke men Campeon ta warda riba bo, p'asina abo por tin bo pisca pa bo tempera. Pasa seca nan. Carniceria Central ta habri, cora bon, awe tambe, 27, awe ta cuanto? Awe nos ta, um, awe nos ta 29. Ke men, nan ta bay ta habri, nan ta bay ta habri tambe, um, awe, ke men, bo bo pasa un rato, Eh, nan no, nan ta habri non-stop, non-stop nan ta habri, ke men pasa un rato, ocho or pa shete or, non-stop. I p'esei, pasa bishita nan un rato, buska bo karni fresko, pa bo saboreá p'e temporada di fin di aña, bo traha bo sòpi di kabrito, ah, òf bo stobá di karni porko. Tur ta karni fresko ku nan tin pa bo na Karniseria Sentral. Tremendo servisio nan ta warda ariba bo. Aruba Water Park kier acorda bo cu den e dianan cu di fiesta tambe nan tey pa bosnan, pa bo haci un celebracion si bo ta desea hunto cu bo grupo di hende, awel prepara Water Park tin un servicio completo cu tur cos cu abo tin mester. Princess Princess Casino Princess Casino ta keda na Embassy Suites caminda bo por hunga bo wegi bingo tur dia, tur dia nos tin wegi bingo. Dies or nos ta habri, cuater or di marduga, dies or di mainta nos ta habri, cuater or di marduga nos ta cera. Nos tin drinks cu snack gratis pa esnan cu bin hunga. Anto bo por bira miembro tambe como Royal Member. Y corda cu nos ta rifando un auto. Nos ta rifando un auto entre nos miembronan. Anto, e ta un Hyundai Accent 2026. Nos a saca rifa 28 di februari. Slot machine di mas nobo, e Baccarat table ta e unico casino cu tine den e area di Palm Beach y Eagle. E roulette, blackjack y bingo ta tur dia. Di diesunor, bingo ta cuminsa di mainta te cuator di marduga tin bingo cada ora. P'esey probecha. Aruba laga nos cuminsa cu algun informacion. Laga mi dal un tiki awa cu bo cu bo permiso. Aha. Sus. Awo? Pasi. Em, wel, Nos tin ku tenta, laga mi kuminsá asina aki un ratu, promé ku tur kos, kaminda ku mi tin informashon manera ta konosí nos amigo komersiante pa hopi aña, doño di Aruba Video Center, Seguros Laclay, a bai sosegá. Leo Laclay a bai deskansá. E tabata, el a bai ku bakashon. El a yama su amigunan, bisa nan ku e aña aki e lo pasa dianan di fiesta den exterior. Anto y durante su vacacion a manecer mainta habri y Leo no a lanta mas. Ke men el a bay descansa. Mi kier a probecha di manda palabranan di hopi forsa na su yunan, na tur su yunan. Anto un persona cu Den su tempo semper a sostene deporte na Aruba, baseball, bo sa acorda tempo di Aruba Video Center, etcetera. Y nos kier a manda palabranan di hopi forsa na e famia, na su señora, su famianan y su su rumannan tambe cu e perdida repentino di Nos gran amigo Leo Lacte, Janine, Janine, Janine y tambe Tatiana, cu ta dos di personanan, dos yunan, di prome yunan di di Leo cu mi conoce y cu mi tin un amistad cu nan, tanto Janine como Tatiana, hopi forsa na boso dos y tambe na e otro yunan tambe di di Leo, mi ta manda palabranan di hopi forsa na bosnan, tambe na su casa y su famianan y cu Leo Lacle su alma descansá. Pa loke ta otro informe tambe cu mi tin den momentonan aki, nos colega Godfried Adam ta sinta banda di mi den momentonan aki cu un breaking news, pasobra aparentemente atakenan a cuminsa tumando lugar y e ta bay splica nos un tiki mas kico ta pasando of a declara cu ta bay bin atake. Donald Trump a a anuncia cu lo bay cuminsa cu un atake. Mi no sa precies kico e ta, pero nos colega Godfried Alm ta sinta banda di mi y ta bay informa bo ki tur ta pasando pasobra ya ta tin atakenan cu a tuma lugar caba den dia di fiesta ariba Pasco aya na Nigeria, aparentemente contra ISIS-nan. Y awor aki e atakenan ta bay continua. E soldaatnan Mericano ta activo. Korekto, kolega i amigu. Ta asina ki ta ku informashon ku a kabe den e momento ki seka nos akinan na redakshon i e ta den proseso. Nos ta buskando mas material ainda pa tresele ku tur e evidensianan i tur e bewijsmaterialnan pa duna e waarheidsvinding di e notisia aki. Ta ku algun ratu pasá nos haña di tres agensia di prensa, entre otro ANP, nos risibié tambe di NTN 24 ku a kaba di drenta ku ta duna e informashon aki ku Donald Trump pa via di su ex, via di su media sosial a kaba di partisipá ku ya kaba e promé atakenan, e promé golpenan militar a tuma lugá. I aparentemente esakinan a tuma lugá na un sitio ku nos ta kalkulá ku ta den área di Valkon a lo largo di kosta, pues parti sur di nos islan Aruba, Boneiru. i Kòrsou pasobra sea ku ta un astillero òf ta un puerto, un haf lo a wòrdu ataká kaminda e bukenan e militar naval lo ta sali pa por subi laman. Esei ta loke Trump mes a bisa. Tin informashon tambe den e kader aki kaminda tin konfirmashon di sierto funshonarionan merikano pero ku ni nan funshon ni nan nòmber no ta wòrdu menshoná. For di White House mes na Washington DC no tin informashon ofisial ku a sali, pero mirando ku esaki ta algu señor Trump a pone riba X, riba media sosial, mester bisa ta asina aki el a bin komuniká ku mundu kompleto último tempu aki tantu den e kaso kinan den nos regio ku e tenshon na Venezuela, pero tambe ku e guera ku tin na Ukraina. Nos ta pendiente di mas informashon ku ta drentando. Mi a bisa mi amigu Speed e informashon aki ta den proseso, e ta un ku a kaba di drenta i nos no por kaba, nos no por awanta pa te te ora nos haya mas material. E tin sierto konfirmashon den dje pasobra tin funshonarionan di altu na Merka ku a konfirmá esaki. Pues keda Pero ta pendiente. serka di nos, ruman. Alblief? E ta serka di nos. Serka nos. A 42 kilometer for di nos zuidelijke kustlijn. I pa loke ta otro isla ta 60 i 62 kilometer. Ta djis serka nos i ologi nos lo bai sintiele. I si e bisa ku ta sea ta un astillero òf ta un puerto el a ataká, e ora ta parti sur di nos esei ta pasobra nos sa ku ta a a lo largo di e parti norte di Venezuela nan tini tur e hafnan i tur tin tur e astilleronan aki. Esaki ta loke Trump mes ta divulgá n'e momentonan aki. Awel danki, nos ta bay keda pendiente pa e ultimo informenan pa loke ta e asunto aki y aki rato nos ta bay tenta cu bo bek Godfried pa asina nos por sigui informa e comunidad ariba ultimo desaroyonan entre otro un reportahe tambe relaciona cu Guardacosta di Caribe Hulandes cu tambe ta atento pa diferente situacionnan y y seguridad principalmente cu nan ta bogando p'e pa mantene tambe seguridad di nos islanan cu tur loke ta bin di diferente partinan cu ta situacionnan clandestino, ilegal, etcetera, etcetera. Aki rato Godfrey ta bay amplia riba esaki, ta preparando tur cu a caba hincando tur cu den otro pa duna boso splicacion mas o menos ki tur ta pasando y kico tur por spera den un reportahe cu el a acumula for di loke ta sali for di Guardacosta di Caribe Hulandes cu tambe ta den un alerta den momentonan aki hunto cu nos militarnan hulandes tambe mirando e tension cu tin entre Merca cu Venezuela y Venezuela ta ey mes nos dilanti cu hasta ora tempo ta bon bo ta mir'e cu bo mes un wowo e e pais Venezuela for di nos isla. Ke men bo wak kon serka Venezuela ta di nos. Mientras tanto shownan un rato asina aki buska bo klapchi na Jumbo Fireworks. Nan tin un surtido increibel pero increibel di klapchi ta warda riba bo. Tur tipo di klapchi, tur kos ku tin di haber pa mucha, klapchinan pa mucha, pagara ku no por keda sin wòrdu tirá ku e kambio di aña. Tur kos ta warda bo aya na Jumbo Fireworks. Bai buska di bo un kantidat di klapchi kolorido, flower bed na kantidat, Tasnan ku bo ta haya kla p'e muchanan ku ta klapchinan safe pa mucha, ok, klapchi safe. Hiba e muchanan bai buska nan klapchinan, bai abo tambe kumpra bo flower bed, tur e konan bunita ku Jumbo Fireworks tin pa bo. Asina ta Franklin Ashby i su team kompleto ta warda bo aya na Jumbo Fireworks. Nan ta habri nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi. Tambe. E mi kier a acorda bo cu Setco Esovil tin un campaña awor aki caminda bo ta cumpra na Setco Esovil y bo tin chance di gana gift card di cinco shen florin y tambe cinco otro gift card di shen florin na gasolin. Ke men na y bo por us'é, bo ta e campaña aki ta si bo cumpra na Setco Esovil, pero ora bo gan'é bo por us'é na cuatro diferente station. P'esei bay tank na Setco Esovil y gana premio, gana gasolin gratis. Esei ta cumprando na bo gasolin o conan aya na Setco Esovil. Un otro informe tambe cu nos tin pa bo na e momentonan aki Aruba ta e na Cerro Patrishi tin un situacion mahos. Cerro Patrishi tin un situacion cu cacho, mi ta tin un poki nada, mi wak si mi por haya mas imagen. di esaki pasobra e ta un situacion hopi hopi fastioso cu tin e momentonan aki e akinan mira aki ke mende diferente motibo pakiko Merka ta hasiendo su atakenan pasobra aparentemente hasta Hulanda mes ta hinka nos, si si esei te, hasta Hulanda ta hinkando nos den un problema basta serio, tin ando informacion kinan, pasobra m'a mira ku nan a kumpra gasolin i tuma gasolin over di a tuma gasolin over di e e e uja barconan con e gasolin cu aparentemente ta sali clandestino. Ta ser menciona cu Hulanda tamba a cumpra anto sali cune mi no sa con e cu mira mi a mira un publicacion aki segun mi riba vigilante nos colega den vigilante a pone cu Hulanda tuma cierto cantidad di fuel over pero tur e conan aki ta cona cu nos ta bay ta pendiente p'e relaciona cu e situacion e situacion di Si ta tin un ka sali, wak. Burlando, burlando, imagina, wak. Burlando, esaki ta e publicacion di mi amigo Lilo Sulvaran na Corsou, mi colega di Vigilante a publica. E ta bisa ki nan burlando di gobierno di Estados Unidos, companianan hulandes a cumpra Cargo petrolero venezolano y hiba Rotterdam. Ke men e kona aki ta riba un level na aki di style di bo mes sa. Negoshi ta sigui, nan ta cumpra crudo, bay cune for di Venezuela mientras cu nan sa cu tin un tension den momentonan aki pa ki asunto di Merca cu Venezuela. Y aki nan ta bisa cu e hulandesnan a burla, a burla di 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 di. A bula di e situacion y a gewoon bay a bula di situacion y gewoon bay cumpra crudo e petroleo ke con e bay cune. Un situacion basta basta fastioso esaki ta. Nos ta bay keda pendiente pa esaki. Un otro keho cu ta drentando den momentonan aki ta relaciona cu un asunto di cacho, cachonan cu ta na un cas na Cerro Patrishi y cu esaki te, ma bo manda mas pa bo. Nan ta bisa mi ki nan cu na Cerro Patrishi tin un situacion serio cu cacho ya caba nos amigunan di Luna Foundation tambe a activa pa bay mirando e kehonan cu ta drentando. E ta Cerro Patrishi 62 C. Mester bisa e number di e cas pa tur hende sa wak con nan tin e cachonan aki cera. Bo ta kere ta normal. Mi ta puntra e doño si abo lo keda contento si nan pone bo asina aki den un tipo di houla gewoon cu un beton ijzer cera anto bo ta pone nan den un skina. Abo no por ta stima bestia. Hamas y nunca. Comida poni con cu ta benta riba tera. Bo ta wak kuminda benta riba tera. Ke men e kachó kasi no por yega ni na e kuminda pa e kome. Zoom e pa mi. Wak kon e kuminda ta kai einan ariba santo. En baki awa pafó di e houla. Sero Patrishi 62 C. Sero Patrishi 62 Charlie ta e adres kaminda ku. E kachó, mi no sa, no, e no, mi no sa, mi sa si esei ta doño, mi no sa. Mi no pone outo pasobra mi no sa. E, e, esaki ta, mi ta duna e adrès pa tur hende sa i ku outoridat, instansianan, ounke Luna Foundation ya ta na altura tambe, nan haya keho, mi a papia ku, mi a papia ku Zoe Konijn i e ta, e ta na tereno atendiendo ku tur e kachónan ku nan tin tambe, hasiendo di limpiesa, dunando kuminda, pero nan tin un otro Unidat di ku nan ta yuda nan, otro boluntario ku nan a pidi pa bai mesora den direkshon di Sero Patrishi 62 Charlie. Sero Patrishi 62 C ta e adrès kaminda ku un hende ku ta abusador di bestia tin dos kachó será kuminda bentá howon abou, anto esaki no ta forma di trata bo kachó. Serio, no ta forma di trata un bestia, un maskota. Kon ku ta? Dos bestia ku sigur sigur si nan ta bon kuidá i bon atendí lo bo lo bo tin un bunita bunita kachó. Pero manera ku bo tin nan poni einan, bo no ta ni bo no por no tin ni porta pa hinka. kuminda. Ke men e e kachónan mester rèk kabes pa por kome. E kachó mester rèk kabes pa kome i si no e baki ta bòlter manera sosodé einan, anto tur e kuminda ta bentá ariba tera i kachó no por yega na e kuminda. Bo ta un abusador di bestia, e ta un habitante di Sero Patrishi, 62, Charlie, loke bo hasi no ta bon, Pone man na bo kurason, si bo no por hende bo kachónan, please no abusá di nan tampoko. No abusá di nan. Loke ta pasando aki nan ta un abuso kontra bestia. Esei ta loke mi por bisa bo na e momentonan aki. Esei ta Sero Patrishi 62 Charlie. I unidatnan di di Luna Foundation ya kaba ta bayendo den e direkshon aki. Awe ta un dia, prome ku mi bai nan shownan, mi kier a djis bisa bo ku PKF ta kla pa yuda bo pa ora bo habri aña 2026 ku bo administratie di tur loke. No laga aanslagnan di belasting spanta bo, hasi bo malo. Laga PKF handle bo kosnan nechi nechi. Servisionan ku nan ta ofresé ta di advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements y nos ta simplifica bo finansa pa bo concentra riba exito di bo negoshi. Tuma contacto cu nos pa bo habri aña trankil na dos ochenta, sero nuebe nobenta. Dos ochenta, sero nuebe nobenta ta e number di telefon. Tambe mi kier a bisa bo ku e pan, e vruchtenbrood ku bo ta buskando di Surnam, fresco fresco, check ainda si bo por haya na Citgo Essoville i Citgo Boulevard i tambe na Super Do It Center. Check ku nan pasobra einan ta kaminda bo por haya bo kosnan. Anto 30 di december di nuebe or i mei mainta pa diesdos or di merdia i di kuater or djatardi pa tres or, Dakota ta di fiesta. Dakota, sent di bario Dakota ta yama bon bini na 2026. Men ta bay tin celebracion dia 30 di december di nuebe or i mei di mainta pa diesdos or i kuater or pa ocho or. Wak pa abo tambe tey kora bon despues di un aña 2025 super exitoso. Sent di bario Deport Dakota organisando un evento dia 30 di december pa asina gradici E bario pa mustra aprecio pa tur hende di bario Dakota. Anto e ta bay ta prome pa e esta in Dakota y vecindario dia 30 di december di nuebe ora y media di mainta den club y pa dies or Tambe ta bay tin ata y jeito lo bishita y pone ambiente manera semper. Tambe ta bay tin cinco dja tardi ta bay tin tambe un ambiente cu gaita autentico, cu garden disco, tambe cu ta bay tin, anyhow, ta bay tin yen di cos nan, wak bo botey, e horario ta conoci caba, ke ben wak bo por pasa y forma parti di e evento cu ta bay tin na Sandy Bar Dakota. Ta un fiesta, ta bay tin mainta cu ambiente te cu merdia, despues a tardi tobe ambiente. Dos momento di ambiente na Sandy Bar Dakota mañan dia 30 y nan ta warda ariba bo. Um, awe ta un dia cu nos grandinan ta contento. Laga mi dar un slok pa mi brinda den nomber di nos grandinan awe. Mm -hmm. Sabroso. Awe mainta trempan seis or mi gran amigo ku ta traha hopi duru ku dos pechi, un di AZV i un di SVB, nos gran amigo ingeniero Edwin Jacobs i su team ku ta hasi un bon trabou pa asina nos penshonadonan tin nan sèn i pa nos kuido médiko ta garantisa pa tur hende, sea ku bo ta traha o bo no ta traha. Sea ku bo tin plaka o bo no tin plaka, bo kuido médiko t'ei garantisa. I pa nos esei ta konta. I na Aruba nos mester ta orguyoso di esei. Pasobra kere mi, ta poko pais na mundu tin un seguro médiko kaminda ku sea bo ta traha òf bo no ta traha, bo tin e mesun kuido pa tur hende. Anto nos amigo Edwin Jacobs mainda trempan mi ta tin un kombersashon kuné ya for di seis or. Ami ku Edwin Jacobs ta den komunikashon ku otro. Anto el a bin ku un el a el a bisa mi Spit, de kogel is door de kerk. Ke men el a hit e boton pa tur banco haya e placa cu nan tin mester pa paga nos pensionadonan. Anto bo sa kico ta mas dushi? Cu un otro aumento, un shen florin di SVB y un pa esnan cu tin nan pensioen completo, anto un reparatietoeslag di 150 florin pa tur hende, sea ke ta kompleto òf no. Ke men esnan ku tin penshun kompleto di SVB a haya shen mas, shen, no, shen un florin, shen un florin mas e shen sinkuenta di gobièrnu, reparatietoeslag, el a bira un suma total di doshen sinkuenta heldu. Anto el a manda e koi mainta, el a bisa nos a kombersá seis or, nos a tin un kombersashon seis or, Hermano, mi ta gañá bo. Seri ku mi, mi ta mand'é trempan pasobra pa e kuenta por yega ariba kuenta di esnan ku ta kobra via banko, es desir, via nan account ku nan ta haya, nan tin nan karchi, nan karchi. Pasobra te awe tin nos grandinan ku no tin karchi, no. Nan tin ku bai banko, bai buska, bai lanta nan sèn. Bo mesa, mane sagradamente nan ta bai personalmente na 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 banko pa bai lanta nan sèn pa paga nan kosnan, oh, pa nan bai kumpra nan piská na kampion, pa nan por prepará, pa temperá, pa nan bai kumpra, paga nan koriente. Bo mesa, asina ku ta bai. Anto, esei tabata seis ora di mainta ku ami ku Edwin Jacobs a tin kombersashon. Anto bo sa ku pa ocho di diesinko, ocho ora di diesinko, mi ta haya e promé reakshonnan kaba di nos grandinan ku ta bisa mi, ku plaka pasa. E plaka di penshun a pasa, anto ku 250 florin extra riba mi kuenta. Esei ta reakshon ku mi a haya. Wak, gai mi ta gaña. Mi ta nabo djis un di nan pa bo mes skucha kon kontento e hendenan aki ta. Anto nan ta, bo mes mi pidi permiso pa usa su stem, pero mi ta us'é tòg pasobra alegria ta bon pa trese pa tur hende. Ami ta, ami ke tur hende ta kontento. Mi wak mi usa mi bril, mi wowo ta bo mesa birando bieu. Anto, anto bo sa, bo sa ku nos grandinan semper ta gusta, nos grandinan semper ta gusta e kontakt mi na momento ku bo mesa si Edwin pone ku dia 30 ta paga, ya 29 si e plaka no yega ainda, nan ta kumsa app mi. Anto e ora mi tin ku bisa nan Wantu rato pasobra dia 30 di di pago. Si pero Juan bin ba compra caba. Ami no a cobra ainda pero e banca ya a paga caba. Mi ta comprende tur esey. Pero den e caso aki awe mainta den pan contento ami a keda ta wega nan ta haci. Anto bo mes sa mescos di biaha nan ta yama pa bisa mi cu nan no a cobra mescos tambe awe mainta contento y alegre nan ta manda bisa mi cu e placa A yega. Wak aki, wak, wak, wak un contento aki, wak. Bon dia, bon dia Speed. Laga mi drag bay cu e hende loconan. Placa pasa, placa a pasa. Bo mesa, i Yupi! m'a punta mesora, no? E, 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 co, e di cu mi, mi di cu ne, bon, placa pasa di berdad? El a pasa berdad, el a pasa, esun di CMB, 100%. Amen. Pa bo sa, no? No esaki. Kibé, pa bo komprendé ku nos grandinan awe ta mas kontentu ku nunka pasobra nan ta sera aña ku plaka den sako anto binti binti sinku, no, binti binti kuater nan a ser'é promé ku aña kaba si mi no ta herá ku ku 250 florin riba nan sèn, riba nan penshun. Tur hende. Awor ku nan ta sera binti binti sinku ku 250 heldu mas riba nan kuenta. Ke men un total di 500 florin extra i esei ta nifiká ku e aña aki den kada kas, kada persona ta kobra si bo male 5000, 500 be pa persona no. De ultimo dos añanan aki e ta bira un entrada extra di 6000 florin pa kada pensionado ku tin su volle pond di penshun. 6000 leldo, ke men diesdos be 500 ta 6000 leldo. Ke men di binti binti sinku, binti binti kuater pa binti binti sinku, den binti binti seis bo ta bai tin 500 florin extra riba bo plaka. Pa bo sa ku e ta un bon suma, ke men si bo a un mes di 500 leldo awendia, bo mes ta bo mes ta kontento, bo mes ta hopi super kontento bo mester ta. Bo meresé, hende nos grandinan, ke men. I nan nos ta awe ku nos hendenan grandi awe, nos penshonadonan ta hasi mi kontentu. Pero tin hende tòg ku den e kaso aki, bo sa tempu ayá tin gobernashonnan, prepará e vinan pa mi, tin gobernashonnan ku pa nan, segun nan, ta un fabor nan ta hasi bo. Si nan daba un mes di 30 florin, Si nan daba un mes di 30 florin, e mandatario tempo ei, ku a duna pone 30 florin di reparatie toeslag, p'e ta un fabor la hasi bo. Pasobra abo ta paga, dor ku nan a eliminá remedi tur e kos, nan ta pone shen florin, bo tin ku paga hopi plaka na remedi, bo tin ku paga oumento di koriente tur kos, pero e tempo ayá, tempo di Xiomara, pasobra mi ta bon, wak mi tin ku refreská memoria di hopi hende no, e kosnan aki no. Ora bon. Awor aki bai 250 di aumento, aña pasá bai 250 y mi ta contento pa boso, mi meta haci buya pa boso, pasobra mi ta yamada, mi ta hopi reaccion di nos grandinan ta contento y mi ta contento tambe cu nan a haye. Pero mester bisa cu tempo aya, segun nan, aparte cu nan a pone hopi medida y ranca bo placa for di bo saco, haci costo di bida mas alto, ora nan a un 30 florin, nan ta pone un 30 florin, un chinchan cos, Pa nan ta manera un, bo mes sa, ta, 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 ta un gran kos nan a hasi. Nan ta hasi ful un konferensia di prensa pa na bo 30 florin di oumento. I nan gaya mi ta gaña bo. Pasobra mi por ripití video di Xiomara pa bo mes mira awe, i, i awor ku, awor ku nan ta haya sinku shen el di oumento, wak kiko, wak kiko, i hende tevreden ta bisa bo ku e no, e bieunan no meresé, nos grandinan no meresé, pasobra e ta bay manda, ta bay manka e e fondo di penshun. Asina el a bisa, el a hasi for un show, bo mes sa, awendia TikTok, anto aki nan ta bisa, de recuperacion pa surplus pa progreso, mep ta e rason un biaha mas, ah, ba cambia, ba cambia ko? Ba cambi'é, ah, el a cambia tono awo, el a cambia tono awo, ke men ba cambia tono, pasobra si kere mi, ni den boso plan di campaña Hendrik Tevreden, boso no a pone Nada extra pa nos pensionadonan. Anto ora cu automaticamente, kier of no kier, ley ta mustra cu ora tin inflacion ta haya aumento via SVB, e ta un ley, cualkier partido cu ta ey, biña, ros, cualkier, cualkier partido, cualkier color, e ta bay automatis. Anto reparatietoeslag ta sali for di e bon curason di e gobierno. Depende con bon curason bo ta cu e pueblo. Si e curason, si e pueblo Bo tin e kurason na banda dje pueblo. Ke men, i p'esei mes, laga mi skucha un rato, ma bo mes skucha no. Mira kon, mira ki kon mep tabata kampaña no. Redoblá penshon ta promesa falso. Esei ta loke Xiomara tabata bisa den konferensia di prensa. Pasobra pa nan, importante ta pa e tin su outo pa kenta blat ku plak di pueblo. Awor ke bo ta wak, kas ta kar na pia. Awor ke mester kumpra outo, hinko su kumpra den gasto, pasobra tempo ya ta na grandi. Chauffeur, hasta pa pusha garoshi den supermercado e tin chauffeur. Imagina bo, asina ta ta bai. Pero pa bo ripará no, ku tempo ya si nan dabo, e duna bo 30 florin di aumento di reparatie toeslag, ta manera pa peta un kos hopi grandi la hasi. Peta un gran kos. Duna kiko ta. Na nos grandinan, siendo cu nan a haci cos di bida hopi mas caro esey. Pero djis pa mi refresca bo memoria pa bo no pa bo no lubida e tipo di hendenan aki manera Xiomara. Pensioen por wordo redobla? Den eleccion masha poco ta papia riba finansa publico. Tur polítiko ta hasi promesa, pero nan no ta splika kon ta paga p'e. Biaha pasá tabata e promesa bashí ku ta eliminá BBO. E biaha aki ta e promesa ku ta redoblá penshun dor di subi reparatietoeslag ku seishen florin. Nos a laga hasi un kálkulo i e promesa aki ta kosta 160 mion florin pa aña. Esaki ta un suma irealístiko pa pueblo paga. Ohalá nos por a redoblá e penshun di nos grandinan, nos lo a hasi esaki di dia bieu. Paga tino ku promesa falsu. Kiko mi ka bisa ku esaki? Bo vota pa Xiomara, bo no ta bai kobra mas plaka na penshun. Hamas i nunka lo e redoblá e penshun. Nelo di Ber, tempu di Henny, ora ku Henny a bisa, mi ta lubida, mi ta mucha. Anto tempu mi ta mas mep ku Nel, pa bo sa. E tabata bisa, Promesa falso, niun hende por redoblá penshun, pasobra Henny Eman a kampañá kuné. Anto, ke pasa? Henny Eman a sinta, el a redoblá e penshun. Mi a bisa no por. Awor ku nos tin, el a sigui ku e delegado di su ruman, Mike Eman a bin. El a bisa ku e ta bin duna shete shen florin. Mep a un wega sushi pasobra mep ku avp ku futuro mes a tarda pa forma gobierno anto ora mep a un wega sushi anto esun di di media klase ku tin un manera di biba nan a duna nan un areglo fiskal ku nan kaminda nan a kai den un otro schakel i ku nan a spar treshen kuatshen florin anto e penshonado Xiomara ta bisa bo Xiomara di mep ta bisa bo ku dou ku promesa falso. 160 miyon e ta bay sali segun Xiomara y cu dou cu promesa falso. Wel, Xiomara, mi mester decepciona bo cu bo campaña cu bo a hiba pasobra bo a bay scucha Nello di Ber su declaracion den pasado, pienso cu eran cos di binti y pico aña pasa, trinta aña pasa, te un bita mucha. Awo bo ta haya atrobe ya den dos tempu den un gobierno tin un aña di gobernashon? No, no. No. No tin un aña. Bes den menos ku un aña di gobernashon. Na marta tin un aña. Den menos ku un aña di gobernashon e gobierno aki a duna 500 florin di aumento na nos grandinan. Mi ke sa unda bo ta awe. Mi tin gana di bai entrevista bo. Bisa mi unda bo ta, unda bo ta lora pa mi yega serka bo. Ta Union. Ei nan ode? No, no, e tabata bai nan, e tabata bai nan. Den pasado Bai buska e homber den. Tempo ta saka homber den. Homber por dar un drinks, un un koi bebe paso e Shomar ta bai habri dos porta bai pasa pa saka e homber den. Pero pa bo comprende Shomara ku tin kos ku por, tin kos ku no por depende di man di ken. Obviamente bo a druip pa bo examen. Pasobra bo bo a demostra ku bo no ta sirbi komo minister di finansa, bo no ta por, bo no ta kapas. Pasobra bo no ta sa ta kon. Bo ta tin Nilo Swan banda di bo ei ku no sa nada di finansa tampoko. Anto awor bo haña un Geoffrey Wever ku tin dos plaki skol mas ku bo i el a demostrá bo ku por. El a baha kinan, kita kinan, kita kinan, zòrg pa esnan ku a traha pa e pais aki i ku ta den e grupo yam'é vulnerabel pasobra nan no por hasi mas trabou. Speed ku mi ta yòn ainda, nos por hasi un beijob, gana èkstra, pero e grandi sesenta, setenta plus e no por traha mas, e kurpo ta duna. Anto e tin ku biba ku loke tin. Anto loke tin no ta yega pasobra Boso mes a bin ku baby on de grens hasi Aruba mas karo. Unda bo bai supermerkado ki bo a kumpra? Ayer nochi mi bai mi a yega di biahe mi mester kumpra pan ku webo ku ham ku keshi ku juice pa desayuna ochenta florin. Pare ku e loko. Ke men Aruba bira karo. Awo anos por aforte pero e grandi ku tin un penshun margina e no por aforte. Anto di anan awoki ta regla pa nan por haña prome 250 awor nan haña 250 mas. Sigur mi ta mañana ta kumpra no. Na cobré caba. Bo bo sa nada. Na cobré caba. Seis ora di mainta ami cu mi amigo Edwin Jacobs ta den conversacion. P'esei mi ta splica no. E nama cuminsa ke cono. Anto e di cu mi. Ta den gym bay Ma ami. het. No, ba el a ta den pan. Ma het, pasobra mi tabata drumi den pan ayer. Bo sa bo sa Sí, sí, bo nos sa mi yamao. dje sor, pero mi ta drumi caba mi Bo ta drumi, sí. Em, el a seis ora di Wak e ta mainta harki. el a manda e placa. Anto bo El sa a cu el a primi dushi. cent. Pasobra pasa grabacion awor tambe no. Ocho ora di diescinco. E promé penshonadonan ta app mi bisa mi ku e lus ta malo. E promé penshonado ta app mi bisa mi ku plaka pasa. Holo. Plaka a pasa. Esunnan ku ta kobra bai personalmente na banko, esei ta mañan. Pero esnan ku ta haya plaka via nan account, ku bo ta bo tin bo sistema tur kobo karchi, ya awe plaka ta tei kaba ocho ora i diesinku. Pa bo sa, ocho ora i diesinku nan plaka i penshun ta tei. I bo a haya kombersashon tambe ku otro pareha, nan a kobra tambe, tur dos a kobra e plaka, kada un separá. Nan ta nan no ta kasá, nan ta biba nan ta kompañá, tur dos a yega i haya nan sèn. I P'esei mi ta gradisí SVB pa e gesto aki hunto ku e esfuersonan ku nan ta hasi pasobra gobièrnu a manda e plaka pa nan i nan tambe a pone di nan banda for di e fondo pasobra Hendrik de Vrede di ayo fondo di penshun Xiomara di ta imposibel ku dòkter promesa falso etsetera awèl esun ku a hiba un konferensia di promesa falso tabata abo mes pasobra bo mes bo mira Xiomara ku sinku shen heldu nos grandinan ta kobra extra den apenas un aña di tempo y cu ta nifica cu pa 2026 pa december nan a haya 6000 florin extra di entrada. Y pa mi esey ta hopi contento. Mi ta hopi contento pa nan, contento pa nos grandinan, ta motibo pa nan ta contento, alegre, etcetera. Y. Obviamente e votonan y bo ta hena nunca mas tampoco, Xiomara, ke men. Paso si abo bin bek, Ha, bo ta bo ta pensioen kite. bo bay sosega. Bo ta Pensionado kite. sosega. Bo ta Ke men kite, por lo eh, pronto eh, bo kite si, pero bay sosega bo curpa, Xiomara. Bay Bo sosega gusta paso. politica, pero politica no gusta. Ora abo tey no tin placa pa pueblo. Tin nuebe miyon pa. Oficina abogado si, bufete, esey si, di bia. Di, di, e, di, di, bo lider di mep. Pesey si tin placa. Nuebe miyon a bay strika. Pero pa nos grandinan no tin 250 mas 250. Awel e ora pa boso comprende pueblo cu depende ken tey tin placa pa nos grandinan of e pueblo. Ya. Y ainda binti binti seis tin yen proyecto bonito ta bay bin tambe. Keda pendiente. Nos tin un lamper ki den, no? Bay bin kaben. Leu leu bo ta wai mane color ta pone cambia mi bek, pero nos tey. Ta fin di aña kaben tiramente klapchi. Amigonan, nos tin dos hoben Rubiano a bin saka nos awe pasobra den e dianan aki nos a kombersá ku hendenan, hobennan ku ta e futuro. Ora nos bira penshonado, nan ta na kabes di tur loke ta. Nan tin ku tuma over. Nan tin ku tuma over. Nos tin Mason Labadie, ku ta yu di nos amigo Isaí. I tambe Shawn Trump ta seka nos e momentonan aki i nan ta hobennan ku ta eksitoso. Nan ta studiando entre otro. Abo tabata studiando na universidat? Sí. Boso dos? Sí, tur dos. Tur dos. Nan ta studiando na universidat na Kòrsou. Anto bo sa ku einan tambe tin un reto. No un reto malo, pero un reto kaminda ku bo mester resaltá na skol. Den bo Den bo den bo den bo skol pasobra tin komishon, tin kiko, tin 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 direktiva etsetera. Anto nan mester vota pa bo i depende kon bo ta di mes nan ta wak bo. Awendia generashon di awendia ta mira e por ehèmpel ora di kampaña di elekshon mes politiko na Hulanda òf awor na Aruba tambe nan ta wak e politiko ku otro wowo. Ok e generashonnan a kambia i e pensamentu tambe a kambia. Anto esei ta pasa tambe na skol, kaminda ku nos hóbennan di Aruba ku ta studiando, buskando nan futuro, entre otro na universidat na Kòrsou, tambe a bai un elekshon pa asina bira dirigente den un direktiva di skol etsetera etsetera. Anto nan ta seka, un di nan ta seka nos sigur, tur dos ta seka nos, Mason Labadie i Shawn Trump ta bai konta nos un tiki. Mason Labadie eigenlijk a bira presidente di e, e ta bai splika un tiki mas riba dje, kiko ta e trabou ku nan ta hasi, kuantu tempu e tin ta studia, kiko e ta studiando, etsetera, etsetera. Papia ku nos. Kon ku sta Speed i Patrick, mi ta kontent ku bos por a nos por ta aki riba pa asina share ku e pueblo di Aruba. Mi nomber ta Mason Labadie, mi ta tweede jaar student di Elektrotechniek. Awor mi ta manera mi bisa mi tweede jaar. Nos ta den e parti di Elektra. Dus di renewable energy, sustainable energy, wind power, energy power, solar power. Anto bra esei ta esei ta nos ki nos ta come y bebe, ami y Sean, nos ta studiando esei. Anto bra pa nos bai di e eleccion, e student temporada di studiantenraad a yega. E ta cada un aña ta un termino. Anto bra mi ta kòrda ami ku Sean nos ta papiando pasobra E ta, Sean, abo ta bo vierde jaar toch? Sí, esaki ta mi vierde jaar. Sean ta vierde jaar, ami ta tweede jaar. Anto nos aña, dus awor ami ta den eerste, e ta den derde. Ma ripará ku e studentenraad no ta bibo, e no ta ta hopi fuerte. Anto ora nos a wak ku e posishon a habri, ku ta bai tin un elekshon nobo, anto ami ku Sean a bisa bo sa, ban hasi un kambio, pa en bes di ta manera un bystander i laga e kana, ban hasi un diferensia. Anto i ora nos a man na obra, nos a bai tira kampaña, nos a papia ku e studiantenan, Bisa ki ta nan preokupashonnan, nos a skucha hopi keho, hopi duda. Ta tin un debate tambe unda nos a hiba un debate fuerte ku e otro kandidato. A bin kandidatonan nobo òf esun ku ta tei kaba keda sigui? No, ta ta nobo. Ta ta ful un Nobo ku kandidato. tambe bin tambe ko. Si. Pero kiko bo staba ta spera dor di e e e esunnan promé? Kiko bo staba ta kier mas di nan banda? Of nan tabata slap òf kon nan tabata i nan ta tei pa hopi tempu kaba einan? Segun mi ta pa Un, un of dos aña, toch? Ja, dos aña. Pero nan por ta, nan por hasi mas, bo ta sinti? Sí, sigur ku sí. Anto e ora ei, e, e, kiko boso ròl lo bai ta? Kiko, kiko boso bai hasi presis? Kiko boso kier hasi? Yes, pa promé ku tur kos, ami ta voorzitter, Sean ta mi vice-president, Ok. vice-voorzitter. Tur dos ta Rubiano. Correcto. Sí. Anto bra, sí, nos tin un par proyectonan ku nos ke buta, pasobra kon ku bai bin e studentenraad su purpose ta pa ta un bridge entre studiante i e dosentenan. Pa asina nos por ta un vehículo pa nan nan yega na nan, pasobra tin par bia no ta fácil. Como studiante bo ta sinti bo no sa bo derechonan, con bo ta yega na e docentenan, e no ta zomaar Pawe pa mañan, anto ora nos por ta un vehículo, anto ora nos no a sinti ku e tabata ta asina aña pasá. El a laga hopi pa deseá. Tambe e studiantenan tin un zòrg pa hasi aktividatnan, aktividatnan pa e studiantenan, pasobra kon bo a bin, skol no ta djis un lugá pa studia, pero ta un lugá tambe pa rekreá, pa bo pasa dushi. Ma e kosnan chikito ta mèder, anto nos no a haña esei ta tumando lugá. I na di tres lugá tambe ku studianterat tin ku buta interes di e studiante promé. Anto esei ta kiko nos kier aim i lucha p'e. Nos tin un plan tambe ku nos ta traha akinan ku por ta aki rato nos por papia di dje. Ok. I si, mi kier a duna e mic na Shon si Shon tin algu mas di. Shon, abo ta e Sí. tweede man di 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 mensen labadí akinan nan ku men abo tin ku kuida su lomba tambe i i sali p'e ora ku no tei, entre otro. I i ya, abo abo ta den kuater aña kaba ku bo ta kabando ki Korekto, korekto. Awor kinan mi ta den mi ultimo aña, dus otro aña mi ta bai kuminsá stage, mi ta bai kuminsá afstudeer. Meskos ku mes mi tambe ta studiando Electrical Engineering, pero e spesialisatie den Energietechniek. Dus basikamente mes mes lo mesun kos loke mesnan ta studiando tambe. Bueno ya tur kos a kuminsá ya komo nan bisa komo idea, mi konosé mesnan personalmente kon e ta, dus mi di mas serka mesnan, e ora ei mi di bosa mesnan awor ki nan e elekshon di pa studiantenraad ta bai tuma lugá. Anto mi di kuné, Bo sa, mirando bo kualidadesnan, mirando kon bo personalidatnan ta, mi di kuné, Bo sa, hermano, si bo bai, mi ta, mi ta, mi ta apoyá bo, mi ta, mi ta bai huntu ku bo e ora pa komo miembro. Despues di esei, dus a tuma, a tuma, nos bai kampañá. Na base di e kampaña nos a bin ku un studiantenraad programa, ku di lokual e e preokupashonnan ta di e studiantenan. Anto despues di esei e ora ei tabatin un debate ku e otro kandidato, kaminda e ora ei despues di esei tabatin elekshon. Anto elekshon ta ta dura un dia, anto despues di saka e resultado nos tin un nos ta tuma un reunion general, dus internamente di tur e diesshete miembronan ku tin derecho di voto den e den e raad, anto kaminda otro dos studiante i mi persona a postulá komo visepresidente, anto kaminda mi a wòrdu eligí e ora ku nuebe voto na fabor, anto e ora esei nan a bira e vise visevoorzitter tambe di e studiantenraad. Mi ta bisa awor nos a sinta kaba ku nos a tin nos prome dos reunionnan, ka mi ultimo reunion nos a tin un reunion ku Dòkter Anders Stella van Rijn ku ta e rector magnificus di Universidat di Kòrsou. Anto kaminda nos por a share tambe nos nos ideanan, nos plan e vishon tambe pa e termino di un aña aki. Pero awor e e i bo stan sa tene reunion ku tur e studiantenan tambe huntu of kon e koi ta bai? Ya, nos nos ta full e studiantenraad ta nos ta full e tur e fakultatnan, dus nos ta e fakultat di lei, fakultat di e hendenan ku ke bira dosente, sikologi, ekonomia, teknisch manera nos. Dus den nos ta diesshete miembro, anto kada miembro of mayoria di nan ta representá nan fakultat pa asina tòg pasobra e ta difisil pa nos hinka henter e skul henter e skol den un lokal. Dus nos tin representantenan di kada fakultat, anto nan tambe ta miembro di e studentenraad. Ja. E studiantenan di tur di ki parti ta bezig na Universidat na Kòrsou? Awor ki nan nos tin nos tin diferente parti den Karibe. Nos tin studiantenan di di Saba, Sint Maarten, Surinam, nos tin Boneiru. Parti di nan grandi ta di Aruba, di mes e nan di Kòrsou. Nos tin mas tambe exchange studentsnan ku ta bin pa nan ultimo aña. Dus nan ta nan ta interkambiá studiantenan, studiante di Kòrsou por bai òf kaba nan hasi nan minor na na Hulanda i nan esunnan di Hulanda tambe por bin e ora ei na Kòrsou. Dus bo ta haña esun bo ta haña studiantenan di België, Alemania, Hulanda mes, nos ta haña studiantenan di Spaña, Italia. Ke men ta ful un komunidat grandi, mi ta bisa e universidat ta basta basta grandi ku tin un komunidat di tantu hende ku ta bin di di diferente parti di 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 pais di mundu dus ta hopi nice mes. Oke, awor e plan ki bosnan ke introdusí i na bos a present'é na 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 e rektorado kaba i kon nan a risibí? Kiko nan ta pensa? Nos a haña hopi bon feedback, anto kon ku bai bin nos kier a ser hopi realistic, nos no kier a hasi algo muchu extreme, pasobra kon ku bai bin e termino ta un aña so. Anto den un aña bo por hasi only so much. Anto tòg nos por hasié mas realistic possible. Anto bra nos a tuma hopi kos na kuenta. Anto nos a papia ku Dòkter Andres, e rector magnificus Stella van der Rijn. El a, nos a present'é na dje, el a bisa wow, e ta mustra hopi bon i e ta hopi hopi kontento i excited pa traha ku nos. Ya. Awor, ora ku bosnan kabi studia, por ehèmpel, unda, unda, si bo bin Aruba, unda ta e lugarnan ku bosnan lo por bai traha, por ehèmpel? Nos por, awor kinan ku e e opleiding ku nos ta hasiendo awor kinan, nos por traha na Elmar, nos por traha na na web, nos por traha kualkier kompania ku ta eigenlijk un ingenieursbureau. Dus um, ban bisa por ta, por ehempel, calculacion di corientenan, decir ba vermogen hopi halto. Pero mas tanto nos ta ehempel manera bin pa web y tambe Elmar. Pasobra nan eigenlijk ta unda nos nos sterke kant aynan. Dus distributie tambe y produccion di di coriente. Ja, awo den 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 henter e e e e proceso aki Bosnan awo ke bai bo sa stage plek kaba unda bo ke bai? Si, korekto. Awo ke nan ma mi ta hañando un lugar pa bai na Aqualectra. Dus, Ah, na Kòrsou mes bo ta Na Kòrsou mes, si, na Kòrsou mes. Dus mi lo bai studia na Aqualectra, parti di grid. Dus mi persona lo lo check inspectie. Dus E grid ta mesun ku Aruba? E ta mes ku Aruba, nomas ku uniko ku ta kambia ku ta e frekuensia. Na Aruba nan ta usa sesenta hertz, na Kòrsou nan ta usa sinkuenta hertz. I di mes e ta un tiki mas amplio. Kompará ku kompará ku na Aruba mi por bisa Kòrsou tin un mihó implementashon di di energia renobabel, dus sostenibel. Anto esei ta algu ku ta hasi hopi excited mes pa bo sigui onderzoek tambe no, lokual eigenlijk na Aruba esei a stòp, komo mi ta haña ku esei ta un tiki jammer. Awel rumannan, mi ta desea boso tur e klas di éksito. Mi ta kontento ku bosnan ta, aunke boso ta den eksterior, boso ta sigui pusha pa sigur den e área di edukashon pa mihó pa, pasobra eigenlik boso no tin obligashon pa hasié, pero boso ta hasié tambe pasobra boso kier un mehorashon tambe pa, no pa solamente pa boso, pero pa otronan tambe, pero den un forma nèchi, profeshonal, formando parti di un team òf un direktiva ku ta di universidat. I ku bosnan por keda kla i abo por kabi studia tambe pa bin Ruba, bin breu bek Ruba. Esei tur hende ta boga, aunke despues bosnan ta no wòri pa bin mas, pero spero bos bin bek. Pasobra hopi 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 ta haña un trabou afó. Bon, bos ta serka si, pero vooral esunnan na Europa of na Merka, di biaha, vooral Hulanda, nan ta haña trabou, nan ke bin bek Aruba. Pero esei ta un koko ami ku Shawn tabata papia hopi tempu pasá ku Mayoria di e Arubianonan ku bai Kòrsou, mi por bisa kasi nobenta por siento, ta bin bèk Ta bin Aruba. bèk. Anto bini ta tòg wèl gobièrnu ta buta un, ban bisa un flashlight riba esei. Ku manera tin par bes nos ta sinti ku bo sa nos ta na Kòrsou pero gobièrnu ta wòri ku nos. Kuantu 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 Arubiano bo ta kere No, nos nos tin mas o ménos diesinku pa dieshete hóben Arubiano. Mayoria nan ta keda den campus awokinano. Nos ta tòg trahando si pa nos por logra haña un un komo ta bisa un reunion ku minister di edukashon Gerlin Cruz. Pa asina tòg nos por invitá pa bin Kòrsou si nos ta sinta kuné pa asina por wak ya ki una ki nos situashon ta nos ta bibando na campus kon e universidat ta. Pasobra manera mi a bisa mayoria di studiantenan Arubiano ku ta studia na Kòrsou Mas ku 90%, sikiera 95% ta ta bin bek, ta bin bek Aruba bin bin traha. Anto nos por ta un grupo chikitu bèrdat, pero bo a bisa si bo pone nos ta pone hopi enfoke di estudiantenan di Hulanda, mi ta bisa ku esei ta malo, pero nos por bo a bisa mas patras di kas tambe bo a bisa nos tin nos nos propio hendenan kaminda ku nos tin tin studiantenan ku bo a bisa tempu mi ta stage na na IPI. No tin studiantenan ku a traha ku nan ku a bin for di Kòrsou. Bo tin diferente komo ta bisa dosentenan ku ta bin traha den área di salud mental, di sikologia. Nos tin téknikonan. Dus nos tin hendenan ku ta trahando awor kinanan den e partinan di kompanianan estatal ku a studia na Kòrsou. Enton e ora ei mi ta haña bo sa tiki yamber ku tòg nos ta wòrdu un tiki bo a bisa no nos ta wòrdu lubidá pero nos ta pone énfasis i lus tambe riba nan kaminda ku nos ta Nos ta hasi nos best y nos ta bin bek Aruba pa contribui bek na nos pais. Correcto. Awor rumannan, mi ta contento pa tene esaki y mi ta contento cu bo ta pasa un rato y pa pasobra mi ta hopi interesa tambe di sa ki tur bo stan ta haciendo na e momentonan aki. Vooral cu awor ki bo tin un rol no bo tin un rol mas apart di ta studiante. Correcto. Ke men bo tin un otro rol tambe di mehora cosnan pa e studiantenan. Y mi ta desea bos tur clase éxito y cu aña bay bon tambe pa bosnan den e próximo cambio di aña y cu boso logra tambe tur loke bos ta bezig cune. Danki. Danki. Daki dos aña nos ta wak bo, meneer. Sí, sí, sí. Y abo e aña ki ta bin. Sigur cu si. Éxito. Danki. Danki. Esaki ta dos hoben local, Mason Labadie, Shawn Tromp, cu ta studiando na Universidad di Corsou, cu awe a bin di bishita cerca nos un rato, nos a pasa nan pas un rato. Papia ku nos pa e pueblo sa ki tur ta pasando i naturalmente esnan ku ke bai studia bo no mester bai te Hulanda bai traha gastu grandi riba bo lomba kaminda no tin kas pa keda no tin kiko bo por bai universidat na Kòrsou tambe bo bai universidat na Aruba tambe pero den e ramo di loke nan ta bai studia. Ta na Kòrsou nan mester a bai hasié i i nan ta eksitoso i pronto nan kier bin bèk Aruba i nan lo bin bèk Aruba pa asina asumí responsabilidat. Si ala ku elekto no hòrta nan bai ku nan, si no e bai ku nan pasobra ora ei si nos a pèrdè nan. Pero mi ta sigur ku na Elmar i tambe na web lo tin un stul pa e hóbennan aki sigui ku nan estudio eksitoso i ora ku nan kaba tambe bin traha na nos empresanan lokal. Pascal, awor nos a hasi un recap hunto ku um, nos tin un recap di, di hospital tambe, no? Sí. Laga nos bai esei promé, despues nos pensa bin ku Liliana Rasmijn tambe ku un splikashon amplio riba diferente konan ku a sosodé. Pero laga nos bai ku hospital wak kon a bai ku e fin di siman druk pa ku hospital. Ku hopi orguyo mi ta para akinan komo e di tres miembro di Hunta di Direktiva desde sètèmber di e aña aki. Komo spesialista mi ta kontentu ku mi por forma parti di e Hunta di Direktiva unda mi por tuma desishonnan no solamente pa bienestar di komunidat di Aruba pero tambe pa nos pashèntnan akinan na hospital. Den 2025 nos a logra hopi riba tereno di operashonnan inovativo i nos no tin ku lubida nos graduadonan den enfermeria riba areanan di diferente spesialisashon. Den 2026, ku hopi dedikashon mi ke pa nos sigui elevá e kalidat di kuido pa asina ki tur nos bishitantenan di Aruba, tur nos pashèntnan por haña e mihó servisio i e mihó kuido den nos hospital. 2025 tabata un aña ku tabatin hopi desafio i hopi reto, pero tambe éksito i logronan. Mi ta hopi kontentu di wak ku nos laboratorio ta ful akreditá, ku nos salanan di operashon ta den uso i tambe poko poko nos ta yegando unda nos tabata ántes. Proyektonan importante ku nos a logra den 2025 ku lo wòrdu realisá den 2026, Proyekto di Arise, ku ta e registrashon digital di nos pashèntnan, ta algu ku tabata esensial pa Aruba i pa nos hospital. Esei lo keda kla den mart 2026. Tambe nos tin e proyekto di Wondenpoli huntu ku e habot mas moderno den Karibe i na mei di aña 2026 lo wòrdu finalisá. Por último, e cao ku nos a logra firma pa 2026 pa 2028 ta focus vooral riba e salud di nos empleadonan. Mi ta hopi contento y un pabien na e team di cao incluyendo ABV cu a logra esaki. Na tur mi coleganan y Aruba mi kier a desea boso feliz dianan di fiesta, hopi amor, dicha y paz den 2026. 2025 was een heel bijzonder en mooi jaar. We hebben heel veel goede dingen gerealiseerd. Maar 2026 gaan we verder bouwen aan een nog beter ziekenhuis. Er komen nieuwe faciliteiten, er komen nog meer mensen bij en we gaan nog meer zorg op Aruba blijven behouden. Dat gaan we samen doen, we gaan dat voor u doen, we gaan dat voor elkaar doen. Ik beloof u dat ook in 2026 nog zijn partij geen loze belofte is. Voor nu wens ik u hele fijne feestdagen. Geniet van deze mooie dagen, van uw dierbaren en van al het moois dat het leven te brengen heeft. We zien elkaar. Tot dan. Happy Holidays! Un Feliz Pasco! En bon aña! Salud na bo salud! Si un dia bo ta bo so, nos ta cuida bo. Y si bo logra. Asina hospital ta recapitula henter e aña kico pasa y kico ta bay bin den aña 2026. Esey ta e gerencia di tres director, director medico, director financiero y director general di hospital di Aruba cu a recapitula con a bay ke aña y e planan cu nan tin pa aña 2026. Hospital ta un di e entidadnan di mas grandi di Aruba. Segun mi tin 1300 trahador mi kisa hopi. E ta manera un hotel, e tin tur cos di un hotel y di salud. Pasobra e tin cu tene hende den su cas cu ta keda drumi, cu mester baña, come, bisti, haña tratamento y e tin e parti medico di hende cu ta bin haci un tratamento bay cas bek. Ke men e tin un reto, e no ta facil, ta un hospital so tin ke men mester atende cune y den e caso aki hospital ta haciendo tur su esfuerzo pa por mantene e Nan ta bisa e toko operando, ke mester ta lokual ku ta sosediendo konstantemente. Pa loke ta trata polis, mester menshoná ku ya kaba a kuminsá ku kontrol di e parti aki di klapchi, pasobra a kuminsá ku bendimento di klapchi. Bo por a skucha dum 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 henter dia, tardi, anochi, mardugá, bum bum bum. Tin hende ta kontentu, Tin hende no ta contento. Tin un grupo den comunidad ke elimina klapchi, stop e coi, paso e ta un reto pa bestianan, pa hende grandi, etcetera. Otro grupo ta bisa no, costumber ta un tradicion tur tempo, laga e manera ke ta, ke men e ta den un, na Hulanda kaba bo ta ripara bin cambio tiki tiki e e e e generacion nobo ta wak klapchi con otro wowo manera nos ta mir'é for di yong y ta pensa cu mester cambi'é. Asina bo ta ripara cu hopi tradicion ta bou di presion. Por ehempel, e mesun Sinterklaas y Zwarte Piet, no awor bo por yam'é Zwarte Piet mas, bo ta yam'é Piet. Pone ros, biña, gel, berde, no pone preto pasobra nos a lanta cu Sinterklaas y Zwarte Piet. Nos niun sinti nos mes hebuli e tempo ya. Awoki e muchanan yong no no si mi ta kolo skur anto ora ku bai skol nan ta tenta mi zwarte piet. Puli. Tempu Speed ku Pet ta bai skol nan a tenta nos bayena. Ami muri mi rabia. Ta gordo ki bo ke bini mai flako. Mi ta gordo no ta ke mas bo gordo. Ke men pero tur ku ta buli. Awel awoki e asosiashon di klapshi tambe tin un grupo ku no gust'é. Anto ta para bira ku si bo tin bo boka ta mas grandi, anto di abo ta disidí. Pero nos ta biba den un pais demokratiko. Demokrasia ke men mayoria ta konta. Toevallig riba bintikuater ora nos a kuminsá un enkuesta, mi no a mira resultado ainda, pero tin un enkuesta andando pa mira kiko e komunidat, kiko e siguidornan mes ta pensa di klapchi. Pero en todo kaso dia bintishete manera ta e gran tradishon ta kuminsá ku benta I e ta bai te dia 31 i bo por tira klapchi te dia 2 si mi ta ekiboká. Um, tin un lei ku ta bisa te tantu dia bo por tira klapchi i esei ta tumando lugar. Ami no ta un fanátiko di klapchi, mi ta gasta plaka na klapchi, mi ta mi ta kima medio plaka, pero tin hende ta gusta, mi ruman ta bira loko pa klapchi, klapchi, klapchi. Ah, di ke? Mi sa kiko mi sa kumpra klapchi, bro. Ma mi un resumen awe di Hulanda, nan di kuantu klapchi bo ta bai tira, 5000 euro. Anto akinan bo ta, e nan mester yuda bo, nan nan mester yuda bo na container, mester coge mustra bo, aha, asina ke ta tira aki, kiko, anto bo kere bo ta bende bo. Na Kòrsou, awor ke tin un ku yama Alivio Fireworks i tin na Hulanda tambe, ruman, nan ta pone nan, nan ta traha un lugá, un tent grandi asina aki, anto bo ta ku bo garoshi, anto bo ta shop. Esko supermerkado. Na Aruba, bo masha, masha control ku kiko no. I nan no. Awa ku bai garoshi mi bo ta bai. U garoshi. Esaki ta, esaki ta na Kòrsou, na Alivio, Alivio Fireworks. E ta bai na un supermarkt. Mi a mustra Liliana awe, anto ta un propaganda, ta un propaganda no pagá. Pero bo wak kon muchanan tur ta bai, nan ta bai garoshi, mayornan bai kumpra klapchi, muchanan tur hende ta bai den, nan bai na un supermarket ke bo ta dentro ku bo garoshi, bo ta sali kargá ku bo kahanan ku bo konan. Nos mester yega einan pasobra antes na Kòrsou tambe tabata pasó ku Aruba, pero awor diferente. Awor bo mes a drenta, bo mes ta kumpra bo konan, nan ta pone traha un lugá, manera un supermarket ku lus, tur ko, meskos na Hulanda, nan ta bo ta drenta, shòp gewoon, bo klap esei ku bo ke. Na Aruba nos tin kontrol di DVG ku DOW ku polis ku brandweer pasobra wak pa bo no laga niun hende kiko. Wak aki. Tin miedo ku un hende drenta ku un mecha Pero ay nada, mi tin hende. pega e lugar na kandela, no? Pero, pero si bo pega e lugar na kandela, bo, bo tambe, loko nan ta? Pero bo tambe ta kima den. Ke men, wak oke, wak, wak kon hende ta shop, mane un su, mi ta bisa bo ta den un supermarket, pero e ta mane un supermarket. Ke men, abo ta drenta, bo ta koi bo garoshi, i bo ta bai koi loke bo mester. Anto foi marduga nan ta para den rei. Segun un reportahe na Hulanda, wak e? Anto wak kon nan ta bisa bo awor, kuantu bo ta gasta? E ta bisa bo, no, 5000 euro bo ta bai gasta. Bo ta mira 3000 euro na klapchi. Di, pero kon bo ta krusa kuné den outo bai? Mi no sa, mi ta bai pero mi ta bai. Mi ta krusa kuné pasobra aparentemente di un stad pa otro bo mester ta kouteloso ku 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 eksplosivo ke kone. Pero bo bai un bista i mi a papia ku Liliana awe riba e kos aki. Anto Liliana ta bisa mi, El a yama su kolega na Kòrsou. E di, no, pero e no ta den un, e no ta den un supermarket. No, no, e no ta den un supermarket. E ta den un supermarket, si un lugá ku ta grandi, rèki, puru klapchi ku vürwèrk. Tur kos ku bin ku vürwèrk. Bo ta drenta ku bo garoshi, bo ta shòp loke bo ke, pasa na kaha, paga meskos ku belè ku pan ku webu, webu ku pan bo a kumpra, paga na kaha. Un style asina. Men e no ta un, e no ta un lugar ku ta bende kuminda e momento ei, e ta un lugar ku ta bende solamente vürwèrk. Pa bo hay un bista kon e koi ta. Presente na Kòrsou. Na Aruba bo mes sa nos tin otro maneho i mi ta kere ku tempu ta bon pa kambia tambe. Aunke nos amigunan ku ta bende vürwèrk a bisa mi, bo papia ku bo bròder Dowers, bo papia ku bo bròder Dowers, wak si e por rèk e benta te dies or, pasobra ta te nuebe ora ta no. Bo rèk te ku dies or pa nos. Mi di kuné mi ta bai trata di bis'é un rato bo mesa. Pero laga nos skucha un rato riba e kontrolnan ku a kuminsá di dia 27. Nos ta kinan ta kontrolando, nos ta bezig kaba desde nuebe or di mainta, nos a sali kuminsá kontrolá, pero mane boso sa kaba madrugá a habri e konteinernan na unda ku hopi lugá ta ta falta ainda pa stòk i awoki bo ta wak mayoria lugá ta kla pa kuminsá nan bentanan. Tin a kuminsá despues di diesdos or, pasobra tin lugá mes ku no a haya promé ku nos a pasa diesdos or. Mane bo ta wak nos ta kontrolá, nos ta e parti eigentlik e grupo mes ku ta kontrolá ta KPA. ta DOW, ta DTI, ta DVG y na unda cu brandweer tambe, na unda cu cada un tin un tarea, nos tarea ta wak pa e vergunning, ma nos a yega nos a wak nunda e vergunning ta poni, wak si e ta klop y na unda tambe nos ta controla tambe e klapchi mester ta worde bendi e aña aki di binti 24 cu binti 25, no mag di ta mas prome cu dos aña y na unda cu men mas bieu cu dos aña y na unda cu anos ta importante e lugar ta limpi. Bo ta wak, mane ku nos a kaba e bisa kaba, wak pa loke ta pa gara ta un muestra bo por tin, bo no por tin tur siwa riba otro, i no unda muchanan bou di 12 aña mester wòrdu kompañá ku un adulto, esei pa nos ta hopi importante, no por bende nan pasobra e riesgo ta ku nos por kita bo vergunning, nos por sera bo lugá, duna bo un but i kita e vergunning tambe. Dus, pero mayoria biaha e komersiantenan ta koperá pasobra semper ta esunnan di semper. Na e aña aki nos tin 63 lugá, aña pasá tabata 48. Ke men bo ta wak. Mirando cu ta tin situacion na China na unda cuminsa busca scarcedad aña pasa na unda cuminsa bay via di Merca y hopi comerciante a opta e ora pa nan no a bende aña pasa. Pero te awoki tur cos ta bayendo bon. Nos ta keda enfatisa no ta p'e muchanan so pero e hende grandinan tambe cu ora nan tin mecha nan no bay haci inventa. Pasobra esey tambe tin, tin bia cu dos drinks aden nan ta lubida en bes di tira e cigaria nan ta keda cu e e e klapchi den man anto e cigaria mes nan ta tira. Dus pa nan paga tino cu esey y pa nos ta keda importante ta pa nos por cera e aña trankil y sin niun mal noticia. Nos tin diferente loke ta e parti di control, nan controlnan di trafico, nos ta wak den tur e co pero nos ta e parti cu ta echt controla e parti di klapchi. Pero e patruyanan ta normal ariba kaya, kontrolnan ta tuma lugá. Aña ta sera, pero nos ta keda kontrolá pasobra pa nos ta importante seguridat den tráfiko. Esei tambe loke no KPA so ta boga p'e, pero minister tambe ta bogando hopi pa esei tambe pa nos por sera un aña trankil sin duna mal notisia tambe. Un hende ku mira algo robes na un lugá i benta por yama shen mesora. Korekto, nan ta yama shen na unda ku nan ta stel nos, nan ta avisá nos i tambe e parti bon ta di traha ku diferente departamento ta ku Ora un ripará algu ku no ta bon, nos ta tuma kontakto ku otro di biaha. Nos tin un chat group na unda ku di biaha ta avisá pa e próksimo ku ta bai na e lugá por tira un bista èkstra. Dus hopi biaha bo ta wak abou un parti ku ta habrí na unda ku nos por duna anos òf otro departamento por duna un waarschuwing na unda ku nos no ta firm'é tanten ku tur kos ta na òrdu. Dus te awoki tur kos ta bayendo bon, pero nos ta nos tin te dia 31 di desèmber, dus ban wak si tur hende ta Ki ora kumpli. ku ta klapchi, eigenlijk? E dianan promé ku 31 anochi. Korekto, di 27, no, loke ta benta ta 27 pa 31, di ora solo sali te ku nuebe ora di anochi, i tambe loke ta e klapchi ta keda na kada persona. Ku ora bon, di temporada di bende klapchi, dus bo ta bai haya hende ku ta tira klapchi, pero e hende mester ta konsiente, foral si bo sa ku tin hende grandi rònt, bo tin muchanan ke men. Sea un tiki konsiderá. Pasobra tin bia bo ta e hende ku ta un madrugá, hendenan ta drumí, nan ta sende klapchi i no ta ta mei, no ta ta e un di de un di yanüari ainda. Ke men djis tene konsiderashon ke si. No, esaki ta un rekisito ku nan mester pone, loke ta e no huma, no smoking, mester ta poni ariba e tur e konteinernan òf e lugá di benta. Pues esaki tambe ta último Aso aña. esaki DVG nan? Korekto. So esakinan DVG ta duna, esaki ta e último aña, otro aña e. E vergunninghouder, dus esun ku tin e permiso, mester, su mes mester kumpra loke ta e bòrchinan aki tambe. Dus anan mes mester provide. Pasobra te, te ku e aña aki e departamento di DVG ta esun ku a supply loke ta e parti di no huma, e bòrchinan aki. Pero pa otro aña kaba, e komersiante sa ku anan mes mester buska di nan mes. Ke men ya bo sa, tur kos otro aña bo sa kiko ta kiko, Liliana Rasmijn papiando ku nos i mustrando bo ki tur tin pa loke tabata e prome salida di benta di klapchi i e preparashonnan for di oranan di marduga. Anto i bo mes sa, kaminda ku nos ta pará einan ta Jumbo Fireworks, kaminda bo bai bo pagara, nan tin e surtido di mas grandi, surtido di mas grandi di flower beds, Klapchi pa mucha di tur tipo, bo ta hay un box, un tas hasta, di tur kos di klapchi pa mucha. Ke men nan ta habri te nuebe or di anochi, te ku nuebe or di anochi nan ta habri i bo por pasa un rato na Jumbo Fireworks. E momento nan no ta sera merdia, nan tin un team yong kla pa yuda bo, splika bo riba e klapchi i bende bo e klapchinan komo tin mester. Bo ta haya flower bed di tur prijs. Grandi, mediano, chikito, fontein, tur e konan ku nan tin pa bo, ke men pasa buska di bo aya na Jumbo Fireworks. Unda ta keda? L.J. Smith Boulevard. Kaminda tabata ta e beach tennis, kaminda tabata Bushiri Hotel, tegenover di Certified, ex Certified Supermarket, grocery, tur einan. E kaminda di L.J. Smith Boulevard bai abou, pa bou di Harbor Arena, mas fácil bo no por haye. Parke lot amplio, bin ora bo klapchi, nan ta warda riba bo aya na Jumbo Fireworks kaminda Franklin Ashby i su team kompleto ta kla pa yuda bo ku e klapchinan di mas fresco. Dikon mas fresco? Pasobra nan mes ta importa i nan mes ta bende. Ke men no ta klapchinan wardá skondí ku kambia ku stek. Esaki ta klapchinan fresco pa bo tira e fin di aña aki. Probechá bai bishitá nan i pagar ta bai bani pan kayente reservá di bo awe mes. Aruba kòrda ku Aeropuerto di Aruba ta yama un danki na e 25 airline partnersnan ku mas ku 45 ruta direkto ku diferente pais, region. Danki pa konektá Aruba ku mundu. Aeropuerto di Aruba ta deseá e pueblo di Aruba un felis Pasko i un aña nobo 2026 briante, yená ku prosperidat, fe, speransa i bendishon. SVB ta kòrda bo ku di chikito te grandi, kasi 76 mil siudadano ta kliente, mas di 4 mil dunadó di trabou, mas ku 46 mil trahadó. E viudo, e huérfano tambe por konta ku nos. Esta SVB. I kasi 24 mil adulto mayor. SVB Aruba ta brinda seguridat finansiero na tempu i korekto, ku servisio efisiente i ku empatia na tur kliente. Felis dia di fiesta na henter nos komunidat. Un próspero 2026, selebrando 40 aña di nos pais i di SVB Aruba. SVB, seguridat pa Aruba, su komunidat. Nos ta reflehá i mira bèk ku orguyo riba tur loke nos a logra huntu den 2025. Mientras nos ta drenta 2026, nos akshonnan i propósito ta bira mas profundo, pero nos esensia ta keda meskos, pa kuida i protehá, pa selebrá i pa stima. E salú di nos turismo ta den man di nos tur. Felis dia di fiesta di parti di Aruba Tourism Authority. Fuels and Marketing and Supply Aruba, FEMSA. Tambe di parti di staff i personal di RDA, Refineria di Aruba. Terminal di Energia Aruba ta ekstendé e mas sinsero deseo pa ku felisidat i trankilidat i amor por reina den tur hogar na fin di 2025 i ku e aña nobo por sigui trese salud i prosperidat na abundansia pa henter nos komunidat. E temporada di fiesta aki dos banko ta bin huntu ku un vishon uní pa Aruba. AIB Bank i Banco di Caribe ta traha banda di otro pa sigui desaroyá e banko di futuro, un banko mas inovativo, sigur i enfoká ariba bo nesesidatnan. Ounke ainda nos ta trahando komo dos instituto separá, nos kompromiso ku bo i ku henter e isla ta keda meskos. Di parti di tur empleado di AIB Bank i Banco di Caribe Aruba ta deseá e pueblo di Aruba felis dia di fiesta i un aña nobo yená ku bendishon. Salud semper na promé lugá, tambe den dianan di fiesta. Felis dianan di fiesta i un aña 2026 yená ku bon salud. Esei ta e deseonan di AZV. APA, Aruba Ports Authority, APA, ku tin un ròl importante tambe pa ekonomia di Aruba, ku nos barkonan krusero ta manda un bon paso i un felis aña pa henter e komunidat di Aruba. ANSA, Air Navigation Services Aruba, nan tambe ta esnan ku ta atendé ku espasio aéreo, kontrol di espasio aéreo, ku ta deseá e pueblo di Aruba felis dianan di kambio di aña. Utilities Aruba NV, Utilities, enkargá ku tur loke ta e maneho di loke ta e kompanianan di utilidat, ta deseá e pueblo felis dia di fiesta, un bon kambio di aña. I Carniceria Central ta habrí, no lubidá, Carniceria Central ta habrí i ta warda riba bo. Awor aki nan no ta sera merdia, prepará bo sòpi di kabrito, bai busk'é. Karni fresko na Carniceria Central, karni porko fresko tambe. Ta warda riba bo aya na Carniceria Central. Nelcar Beauty Salon, sí, Nelcar Beauty Salon. Ainda bo ke drecha bo kabei pa e temporada di fin di aña? Awel e ora ei, hasi bo reservashon awe. Terapia capilar, keratina, Corte di cabey, seca cabey y hopi servicio mas, entre otro di spa pa man cu pia, depilacion corporal y facial. Yama nan awe, haci bo reservacion na Nelcar Beauty Salon, Ponton 67 B, local uno. Pasa e retomde di Ponton riba Watty Vos Boulevard bay nort, mesora pa bay caminda bo ta haye. 734 41 82. 734 41 82 Hasi bo reservashon. Celtronics tambe kier akorda bo ku nan tin un variashon grandi di selular pa bo kumpra bo selular nobo nobo pa fin di aña, sea iPhone òf Samsung. Nos ta desha telefon, Nos tin laptops, nos tin microwave, air fryer, was machine, freezer, full automatic, semi automatic, frigidaire. Yega cerca nos, nos ta decha celular, cambia screen y haci tur e trabounan cu abo tin mester. Pasa cerca nos, nos ta warda bo. Pascal, Godfrey ta bolbe cerca nos aki pa duna nos un update di loke ta desaroyonan pa Zuid aki mes. Godfrey, contame, ki ta pasando? Bueno, loke ta pasando ta cu loke nos a bin cay ariba algun rato pasa, ya e ora nos tabata den aire cu enfoke, un informacion cu nos haña primeramente for di Hulanda dor cu nos ta afilia tambe na ANP, cu ANP tabata señala of a señala cu ya caba tini atakenan cu a tuma luga pa parti di di parti di Merca y nan a señala tambe cu ta e propio presidente Mericano, kende ta señor Donald Trump, ta esun cu a vocifera esaki. Señor Donald Trump lo a pone esaki riba media sosial su X, kaminda e ta duna di konosé ku ta for di dos dia pasá nan a kometé un atake, esta e milisia merikano riba un área, probablemente un área kosteña, un área di harbor, di haf, kaminda ku einanei sierto fasilidatnan, manera ta señalá, Fasilidatnan di marina, esta barkunan kaminda embarkashonnan ta sali for di Venezuela, einan a kometé dos atake. Esta, nos ta pensa e ora ei, dor ku e no ta dun'é ku muchu detaye, pero nos bai mira riba e mapa i ora nos bai plot, nos ta bai mira ku dado momento e área aki lo ta e parti norte sigur di Venezuela, kaminda bo tin e área kosteña, kaminda bo tin e hafnan i probablemente lo ta Kuminsá for di parti oost di Valkon pasa e peninsula di Tegucigalpa anto bini mas pabou na Maracaibo. Nos ta kalkulá ku ta den área aki. Kon e bombardamentonan aki a tuma lugá e no ta dun di konosé. Nos a bai tambe riba e site di NTN 24 kaminda nos haña informashon, esaki tambe CNN ta konfirmá ku tini funshonarionan ku no ke duna nan nòmber pero funshonarionan merikano den funshon haltu ku a konfirmá E dos atakenan aki. Nos a bolbe bisa nos no sa den ki forma e atakenan a tuma lugar. Pasobra awor aki hopi hende ta ferwagt ku bom lo kai aki, bom lo kai akinan. No, awor aki manera nos a mira tambe na Ukraina, tambe den e guera akinan entre Rusia i Ukraina ta hasi hopi uso di metodonan sofistiká, nobo. Ta esta satelitenan ta wòrdu blokiá. Siberikamente tambe, cyber attack. por kometé. Awor aki por bula un aeropuerto òf un haf tambe riba afstand eigenlijk via di computer, via sistemanan elektróniko. Ke men di bo no tin mester tende bòm, bòm no tin mester kai. Anto ta esei tambe no solamente den área aki pero na Europa tambe tin miedu pa por ehèmpel luchtverkeerleiding, haf di Rotterdam bo ta bin ku frekuensia tambe, Hulanda bo ta mira tur e kòntròlnan tambe ku ta tuma lugá. I lamentablemente mester bisa ku nos islanan, nos tres islanan ta nèt bou di e sombra di atakenan ku tuma lugá. E e dos nesmernan ku a tuma lugá riba Victor Charlie One tantu e airwaynan ku ta sali fo'i Puerto Rico pasa riba Kòrsou bai Venezuela, parti nort di Venezuela no tabata ta insidente sin sin mas pasobra nan mester krusa riba e área akinan pa por yega. Ta 95 avion tantu di karga, esunnan di bombardeo, etcetera, etcetera, tini awor aki na tres diferente base aérea na Puerto Rico y ta nan ta cruza bay bini. Bo ta comprende? Y lamentablemente nos tres islanan aki ta bou di e sombra aki si mi por bis'é asina. Y nos no por haci mucho. Nos no por haci mucho, nos ta comprende Anda si worry cu cu nos tin un poco. Nos por comprende tambe, esaki ta e parti seco, bo ta bisa cu e parti bon cu bo ta worde proteha door di Reino Hulandes y su asociadonan. Of de parti malu tambe. Pero hecho ta ku n'e momentonan aki nos ta den man eigenlijk di, laga nos yam'el Den Haag La Haya. Pasobra ta for di einan nan ta disidí e minister di asuntu di defensa i minister di asuntu eksterior huntu ku señor Schoof. Pero si algu mester sosodé Ta p'esei nan ta pidi pa e mandatarionan riba nos islanan keda on post, pasobra si algu sosodé, nan mester bai mesora n'e bunkernan destiná ku nos no sa ta na unda nan ta, bo mester ta kosnan sekreto nan ta, nos ta pensa ku ta Savaneta i na Kòrsou, Marina Bases na Parera, pa for di nan nos minister presidentnan tuma over den un Rijksministerraad bijzonder. Ora bo ta pidi un guera, esei ta e protokòl. Señor Schoof ta schuif an tambe den un bunker na Ministerio di Defensa na Den Haag, banda e Centraal Station einan, hunto ku su ku staf di di Defensa i Minister di Asuntunan di Defensa i Asuntu di Exterior. Ta esei ta e protokòl. Bo ta komprende? E ora ei, e ora ei tin bai tuma. No, e intencion no mester ta i nos no mester pensa ku nos islanan ta bai wòrdu bombardiá. Bo ta komprende? Nos por sinti efektonan si. I testa efektonan ekonómiko etsetera etsetera. Pero nos no ta kere ku ta intenshon ku nos islanan lo wòrdu bombardiá i esei tambe mi ta kere ku gobièrnu di Hulanda a ta tin kombersashonnan dor ku ta un bon partnernan ta di gobièrnu hulandes bon kombersashon ku e merikanonan den e kaso aki tambe den e kaso di transponder tambe ku e dos insidentenan ku a tuma lugá neer mes Casi incidente den aire y mi ta kere cu nos bo ta bo ta trankil si na isla pero bo tin di keda awareness kico ta bay sosode of laga. Hecho ta cu manera mi ta lesa y manera mi ta sigui desaroyo aki ta pa prome bia despues segundo guera mundial cu Merca a mobilisa asina tanto barco y asina tanto avion. Awor aki nan ta bisa cu ta mas cu un tercera di su fuerza naval y fuerza aérea ta den e area aki, Southcom. Y mi ke splica otra vez, Southcom ta wordo coordina for di area, for di e comando na Miami, na Florida. Southcom a lanta pa proteha nos cu ta colonia y ex colonianan pasobra e tratado di nato no ta conta pa nos. Anto e ora ey Merca a sup ta supervisele, bo tini Francia, bo tini Hulanda y bo tini tambe Inglatera cu tin ex colonianan den e area aki. Hopi bia nos ta papia di e mericano y cu hulandesnan so, pero no, den e Southcom aki ta forma parti tambe di e francesnan y tambe inglesnan y mester bisa cu ta frecuentemente nan ta tene ehercicionan akinan, pero nos no ta paga para ketu pa nan ta ei tambe pa si algu mester sosodé den e área aki pa nan por protehá nos. Mi ke bisa tambe ku djabièrnè último maña tambe e rapòrt òf e plan di Wardakosta di Reino Hulandes pa loke ta aña 2026. Awor, awor, biniendo bèk riba e parti aki, mi ta mira aki nan tin un publikashonnan kaba. Primazol niega que incendio en su planta en Zulia esté vinculado al ataque de, de Estados Unidos mencionado por Trump. La confusión surgió, esta que voy a publicar, Román, un hora pasada, en Venezuela, El Nacional. La confusión surgió luego de que el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, afirmó en una entrevista radial que su gobierno había destruido una gran instalación como parte de la ofensiva militar contra el narcotráfico supuestamente vinculado al país. Um, pasó di un candela grandi y que nan bisa cu um, un incendio ocurrido en una de sus instalaciones en el estado Zulia, con un presunto ataque estadounidense, estadounidense contra una estructura relacionada con el narcotráfico en Venezuela. La confusión surgió luego de que el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, afirmó en una entrevista radial que su gobierno había destruido una gran instalación y el mandatario no precisó la ubicación ni ofreció detalles sobre la operación, lo que abrió espacio a especulaciones en redes sociales. Que me sí. una especulación pisa. Sí. En días recientes se registró un incendio a la empresa Primazol, ubicada en el municipio zuliano San Francisco. A partir de ese hecho, usuarios en plataformas digitales comenzaron a asociar ambos episodios y sugirieron que la compañía habría sido en el objetivo del supuesto ataque mencionado por Trump. Que men, esey ta mas o menos loke ta pasando. pero, eh, mi imagen y nan tambe. Sí. Colega nan ta pasé. Correcto. Esey mi ta bisa eh, mirando cu um, varios agencia di prensa internacional a um, publica y Trump a bisa cu ta um, instalacionnan naval el a ataca y no papia di industria petrochemico. Um, mi ta kere cu. Awor aki nan ta interpretele y e Ta informacion tin ta mas candela, bien. sego, ta tin candela Si, no ta candela, si, no ta candela. Nan, ese, Na lenke. Na lenke pa consumo local kisas. Manera Laat un, si, manera si. un atake Si, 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 frontal. si, No, si. pero era segun mi, e, e atake di Merca cu Trump no tin di haber cu un atake pa causa daño na ningun No, no, hende. no, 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 Si no. Venezuela, Esey mi ta bisa, si si. Venezuela haci un mistake, kisas di los un torpedo y haci un daño na cualke un americano of cualke Pero embarcacion otro cos. americano, e ora mi ta mira cu e reaccion lo bira diferente, e ora ta bira un atake mas dirigí. Bo komprendé? Pero wak, mi ta kere i ta esei tambe ta loke vários eksperto den e materia aki pasobra laga nos ser franko ekspertonan riba e materia aki pa analisá i traha strategia nos no tin akinan i nos mester keda pidi Hulande. Bo ta mira ku den un tim di krísis asina aki nos no tin ni militarnan den funshon haltu ku a dien bai den guera buiten dienst ku bo por bisa bin den krísis ki yuda mi nos a keda dependé di Den Haag di La Haya. Echo ta ku for di Hulanda pa basta tempu i otro paisnan tambe ta di opinion ku loke Trump ke hasi ta pa pone ku e e struktura haltu, e e sòldánan, e ofisiernan haltu mes entregá Maduro. Anto si esei no tuma lugá, nos ta mira nos ku un blitzkrieg. E intenshon di Merka lo ta pa drenta lié, drenta Miraflores, saka Trump, saka Maduro ei for ei bai ku nele. Esei a sosodé tambe anteriormente na Panama ku Noriega. Bo ta comprende? Na Grenada ku Bishop esei a bai di otro forma, tabata ta tabata mas bon koordiná. Pero manera la sosodé na Panama algun años pasá, algun desenio pasá ku Noriega esei nan ke hasi. Hecho ta ku nos ta nos ta den espektativa si, pasobra manera mi ta bisa nos ta esunnan ku ta bou di e sombra i manera mi bisa ku nos no por hasi nada ku esei. Hecho ta nos no ta kere ku sigur Merka lo tin intencion di haci daño na nos islanan y pa loke ta e milicia venezolano mi ta kere cu nan lo yega dje leu tampoco mirando cu Merca tin un blitzkrieg prepara pa drenta mesora. Pero manera mi ta bisa tambe Mari para que no ta give up, no? Pasobra mi ta cora e presidente Trump di Merca e tin un posicion y e ta para duro riba dje. Mi ta cora cu Papa Leo, Papa di Roma, Riba bispo di Pasco a tene un, un a celebra un misa na Vaticano y el a pidi pa por lo menos un dia no tin guera. El a pidi pa stop e koe. Pero Trump toch a scoge pa Pasco bombardea Nigeria. Nigeria no, e hendenan ku ta teroristanan el a yama nan ku ta matando kristiannan. Entonces el a hasi e Pasku pa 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 mustra ku sa ta dia di un dia religioso grandi pa kristiannan, en teoria no ta defende kristiannan. Pero einan e ta mustra bo tambe ku e no tin Pasku. E ta dal bai. Ke men nos a expect ku bo sa despues di dia binti esina aki ta bin dia di jingle bells, ta bin aña nobo, niun hende ta wòrdu ku guera. Pero manera bo sa Godfried e ta kostando Merca un millonada pa cada dia que tin e operacion kinan. Ta hopi placa. Ke men en ta bai laga e dianan pasa zomaar. Cada, cada ora ta conta p'e y si e tin cu tuma accion, el a demostra na Nigeria que ta tum'e y e ta kedando cla cu Ucraina mester ripara constantemente tin reunionnan cu e president di Ucraina pa mira con ta No, tin suavisa un cos. reunion na Miami, si. E hecho ta cu asina bo drenta den e fase aki bo no por trek terug. No. Y mirando cuanto ekipo ta usando ku nunka bisto fo'i despues di Guera Mundial. I nos mester realisá esaki sino tin un kos tambe tras di porta, si mi por bisa asina. Si awor aki bo trèk terug, nos tambe ta hodido. Pasobra Maduro ta krese. No krese so i Merkel lo no trèk terug, pero loke tur hende a lubidá ta e intentonan ku Maduro ta tini pa a aneksá Esequibo. Keda rechasá e mapanan anterior for di aña 1863 ku ta tin tratado 1899. Pasobra aña petroleo den Esequibo, el a bisa Esequibo ta parti di dje. Nos no mester lubidá ku tras di nos kabes nos tin di pensa ku esaki tambe por pasa ku nos tres islan. No lubidá ku for di años pasá, desenia pasá, mi ta kere ta Chávez tabata na mando, ku César Chávez a bisa ku e tres islan ei ta parti di teritorio venezolano. Bo ta komprende? Te si kere usa un mapa mi no sa. Ke men di, di otro banda ta di tene djentenan duro riba otro, wanta un rato asina aki, pasobra si no kore awor aki ku señor Maduro, anto di bo no sa ki plan e tini pa despues. Esei tambe ta un kos Si nan sekundario. haña petroleo na Kòrsou òf Aruba. Korekto. Di biaha ta bisa ku Aruba ta parti di Venezuela. Sí, desde eso se Esequibo, mi ruman. Desde eso se Esequibo. Y loke a parela tabata cu ora paisnan di Caricom a pa protesta ta tin varios reunion, pero tambe ora cu Inglatera, pasobra Esequibo ta un ex colonia, anto nan tin un sorto di Commonwealth, gemeente best afspraken, a manda un fragata e ora pa vigilando patruya einan. Anto el a bin trankilisa su mes. Wow. Nos lo sigui e desaroyonan aki di serka. Godfried Adam ta huntu ku nos un rato den studio pa trese e ultimo informashon relashoná ku e situashon, e impase entre Venezuela ku Merka ku ta den nos porta. Manera a bisa nos ta den sombra di e e e echonan ku ta tumando lugá einan na Venezuela. Merka ta claim ku dos dia pasá el a ataká Venezuela riba tera i el a ataká instalashonnan. E presidente di Merka no ta bisa unda ni kiko y esey ta percura pa poco speculacion awor riba rednan social di cual un rato pasa Speed ta trece padilanti cu por lo menos un di e instalacionnan petrolero cu ta na candela toevallig a nenga cu ta un atake ta simplemente ta un candela cu tuma lugar cu tin nada di haber cu e atake aki na cu Merka ta claim cu el a ataka Venezuela. Mientras tanto tin dos or mas cinco minuut aki nan den studio. Pa tur clientenan di S Chow Supermarket Sabaneta, scucha bon, atencion Sabaneta, atencion San Nicolas, atencion Pos Chiquito, pa tur cliente di S Chow Sabaneta y tambe Home Fun, Home Fun Super na Sabaneta riba bispo di aña, scucha bon, 31 di december, di dies ora y mainta en adelante, dies ora y mainta en adelante, e prome ocho shen clientenan lo haya nan oliebol cayente, fresco fresco, oliebol cayente, fresco fresco, e prome 800 cliente. Esaki ta bira un di e multiple aprecionan pa tur cliente den aña 2025. No lubida, mi ta ripiti. S Chow Supermarket Sabaneta y Home Fun Super Sabaneta kier acorda bo cu nan ta bay tin pa e prome 800 cliente nan oliebol cayente asina ta dia 31 yega bo tin cu yega despues di dies or pasobra nan ta warda ariba bo. Skyrock Fireworks Skyrock Fireworks ta keda na Tanki Leendert. Basa si amigo Henry Fingal. Henry Fingal ta warda bo. Bani Torinos. E container oraño. Bani Torinos. E container oraño ta warda riba bo. Ora bo koy retom di Tanki Leendert bin playa, na bo man drechi Bani Torinos, einan e ta situa. Nan a muda. Einan e container oraño ta. Y mi amigo Henry Fingal ta warda bo. Pa asina bo busca bo klapchi, bo flower bed, klapchi bo mucha. Y tambe. Paga ra ke tin pa bo. Bai buska di bo awe. Mesora. Awe mi ke felisitá tambe Marie Claire Dens ku ta hasi aña. Marie Claire Dens a hasi aña, mi subrina. Un pabien grandi pa bo awe. Un sunchi di bo welanan, welo, etc. Ku ta deseá bo hopi aña mas di bida, bo mama, nos henter famia ta deseá bo tur kos bon. Anto nos tin ku felisitá tambe Lenny Dens. Ta mas hasi aña? Ayer segun mi. Ah, ok. Segun la hasi ayer. E dianan aki, of dianan aki la hasi aña. Y tambe eh, eh, Mark Benson den estaba hasi aña. El a bai esconde na Merca. Awor que el a cambia hasi aña, awor el a bolbe. Awor a bin. Net, net pa e nutri. Net pa e nutri. La pega ke malesa y ala. Shonan tambe mi ker acorda bo cu campeon tin concomber chikito y e picuda ke conofes. E mulata caba pero mi tin bota afo. Mi tin boto ifo, mi tin tres boto ifo nan ta buscando e mulato pa mañan bo no heré na campeon. Pero e picuda fresco t'ey, e conofes tambe t'ey. Conofes y picuda. Bay trempan busca di bo, pasobra eyfo mi tin un par di boto ifo nan. Mi tin nos amigonan Carla ifo, Gordo cu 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 Bobo ta ifo, Swa cu Cal tambe ta ifo, cu Jelly Rey, Carla tambe ta ifo. Mi amigo Gregory Pascu ke pasa tambe ta afo ta buscando mulato. Nos amigo Macamba Hernandez cu Gino Welleman tambe ta afo na cabeza, nan ta na cabeza Aruba, ta buscando poco mulato como a pidi nan, ke men pendiente pa nan, pa nan yega aki rato, pa nos tende con exitoso e pesca tabata ta. Pasobra e mulato mester t'ey. Pero awor nan campeon bo ta e picuda cu ta bon pa tempera, conofes tambe ta bon pa tempera, asina di piscanan. I tambe mulato, pero mulato a kaba na kampion. Pero bo yega bo ta bo pikuda pa temperá i bo konofes tambe. Yega trempan pa bo haya di bo. Tambe, um, akinan si bo ta buskando un pan de hamon, skucha bon, skucha bon, akinan tin un famia ta bendiendo pan de hamon. Pa mañan pa asina. Um, nan logra ser un sen importante ku nan tin i nan ta prepara un tremendo pan de hamon. Um, e, ta, e motibo ta ku nan ayera drenta nan kas i nan a horta nan sen. Nan a drenta nan kas bai ku basta plaka, nan, nan ta tin un suma akumulá pa paga huur, paga tur kos, nan gasto di tur luna. I a drenta un sabí, anto el a horta den nan kas bai ku sen, sen cash nan ta tin. Anto nan ta bendiendo pan de hamon. Ok? Y si un perso un persona que compra un pan de jamón por WhatsApp dan, escucha bon, bo por WhatsApp nan na 566 0520. 566 0520. Bo ta reserva awe pa mañan bo haye cayente. Reserva awe pa bo haye cayente. Que men 60 florin pa un pan de jamón bon llená. Hopi dushi. Bon yená, grandi, bon yená i hopi dushi. Ke men pa bo sa ku e pan de hamon ku bo ke buska, e number ta 566 0520. 566 0520. Asina ta bo mes sa. Um, Pascal, awor ke nos e pasa e resumen den final aki. Nos tin e resumen di polis. Bo sa ke pasa, no? Ayera ta tin un situacion cu e cual a cuminsa den man di nos amigunan taxista. Un taxista a tende un trahador di un hotel, mi ta menciona e nomber, bisa cu nan a cu nan a e mester a bay duna un room service, anto nan a bis'é cu bo no por yega na e camber ey pasobra den e gang ey e e tin lent será pasobra eynan tin un turista ku a mata su kasá, anto nan a haña e kasá, e señora turista den e e closet, anto e hòmber mes a hui for dje Aruba bai, anto nan tin e kaso hermetamente ki será. E únikonan ku sa ta binti kuater ora pa nan no ke trese informashon ainda pa e pueblo. Tur esei nan menshoná bro. Ki men 24 ora sa di noticia, pero no ta No publiqué. Ante ora bo ta haya poco pa colmo mi ta bo sa bo sa poco colega ku bisa ok dor ku 24 ora no a pone ainda laga nos bai tras di e Nan si ta pone. Nan si ta pone, oye. Nan mira, nan ta baha e app, so e koe bai den un chat group di taxista. Anto e taxista nan kohe sake, nan a bai manda e tur rond. Anto ora mi a kumsa haye fei tur hende, entre otro taxistanan tambe, pero fei hopi hende tambe, como si fuera koe ta berdad. Anto mi tin ku splika kada un ku no ta berdad. I mi tin ku splika nan tambe ku e koe a sali for di e taxistanan mes den e chat di taxi. Anto splika nan ku no ta berdad, mi di kon, mi di ku e rumannan. Anto ta papia ku tin dos tres dia kabe ku a pasa no. Mi di ku e koe no por keda skondí nunka su bida ruman. Si e koe a pasa e ta un kos hopi serio e koe e no a pasa e e e no a pasa mes ke men pa pa bo ke men mi sa komo splika bo pero e koe ta huan un storia ku no ta bèrdat. Nunka el a pasa na Aruba i no a pasa tampoko ke men e e e notisia ei. Anto pero dos kolega si a hapi pa dje i nan a kohe pone. Siendo cu nan ta un yamada leu for di un vocero di polis. Un yamada leu. Un telefon bo ta yama, si e men no atende, e ta bay reconfirma of confirma of si ta berdad si of no, e ta haci yamada, e ta bisa bo di biaha cu no ta berdad. Ami, kere mi, si e coi pasa, nos lo hesa. Nos por wanta e noticia si, nos por want'e un par di ora. Pero nos por wanta hopi. Pasobra eso di bia pasá nos a wanta un rato. Pero nos por keda wanta e noticia largo. Ke men pasobra despues bo ta haya e cosa plama riba kaya. Awor esaki ta un redasha plama. Un koka bai den un chat group pasobra un guy di hotel segun nan a bisa e taxista. Anto e taxista a trahe mand'é den e chat bisa ku bintikuater ora sa pero nan no ta saka e noticia ainda. Pasobra nan tin noticia wantá. Na e preta ku un di taxistanan yama mi konta mi, anto bisa mi konfirm'é. Ma bis'é, Bo sa mi amigo, mi no ke bisa bo ku ta imposibel, pasobra un kos por a pasa, pero het lijkt me sterk ku tin un matamento den un hotel, anto polis lo a detené e hòmber kaba i binti kuater ora no sa. Pasobra nos sa hopi kos, no di polis, nos sa di e trahadó di hotel mes lo yama nos. Pero mi no tene nada, pero laga mi chèk. I mas di dos yamada na outoridatnan, nan a bisa mi no, no tin nada. No tin niun melding, no tin nada. Anto, promé ku mi ke kaba di konfirm'é na outoridat, mi ta haña un message bèk. Di e taxistanan den e chat di nan ta banda bisa, aha, esaki a pasa, anto binticuatro ora sa, pasobra claro, e meun taxista yama mi, binticuatro ora sa, pero nan no ke publike pa no da e nomber di Aruba. Conchale, ta ki e wegi tanto? Mi ke men, ta mane koke taxistanan ke ke daña nomber di Aruba, mancha nos, mancha nos isla, mane, Pasobra nan ta insisti, no? Ku ku ki gana? Anto yama mi, no, e ku ta confirma, mi di, pero ruman, ama yama tur autoridad, ma yama hotel, Ma papia ku Hilton. E di ku mi no tin nada kinan, Patrick. Ke men, si no tin nada, ki bo ke pa mi hasi? Publik'é tòg? O klaro, bo tin poko website chikito ku, ku, ku nan ke purba haña un sensashon òf algo. Nan haña kritika lastraso nan haña den comment. Mi no sa si nan ta lesa nan mes un komentario nan, e tikinan ku nan tin. Pero pa bo mira ku bo no por hasi wega ku kos serio. Bo tin ku pensa di bo pais tambe, no? Ma si ta berdad no ta problema no. Noticia ta, pero bo no inventa un noticia pa bo caba cu bo mes un pais. Di ki men boso no ta mira cu Aruba ta asina den demanda. Acaba di yega Aruba ayer. Bo ta bay su. Aeropuerto ta rand rand rand. Hotel un tin un lugar. Mester a pidi hende pa habri cas paso vuelo cancela, snowstorm. Bo ta mira cu e pais ta floreciendo. Awo ki bosnan como taxistanan cu ta biba di turismo. Boso ta biba di turismo, boso mey ke traha un kowo pa daña nomber di Aruba den un high season, anto no ta cuestion cu tin algo, anto a dek e. No tin nada, a djis invente. Awo, awo, awo nos coleganan cu a pone koki, bo sa no sa ke koki, un hende ta bay Google of con, anto nan ta bay aparece cu IA. AI traduci na ingles, despues daña bo nomber, cu na Aruba nan mata un turista, hinke den closet, no ta berdad. No ta berdad. Pero Eso tiki tambe un tiki maleu riba bo pais. Pero ya, hopi bia ta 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 Y si ta berdad no ta problema, pero media no ta berdad. Medianan liga na mep, dus y por ta politicamente nan ke purba haci un ko pa trece Aruba den un luz negativo. A mi si kita nan meta. Pero ta pesey bos ta keda medianan chikito y bos no ta bira nunca grandi pasobra bos tan ta haci wega cu cos serio. Ora bo mira cu binticuatro ora no publike. Ta pasobra nos no por konfirm'é. Hopi di e medianan aki no tin un kara. Aki na bintikuater ora bo sa ta Speed, Patrick, Mark Benson. Nos mester sa dilanti. Bo mes por yama nan puntra nan, bo tin aanspreekpunt. Pero ora bo tin un media ku e doño su tras ta skonde, e no ke pa niun hende sa ken e ta, ta pasobra e ta hasi kon aki no. E tin ku skonde. Anos a skonde. Anos a duna kara pa nos notisianan. Ora ku nos publiká un notisia, si e no ta bon, nos ta ko drech'é, nos ta revis'é, i si nos mester rektifiká, sosodé masha poko, pero nos ta yega rektifiká tambe, pasobra nos ta humano, nos ta hende, nos por faya. Nos por faya, pero nos ta, juist p'esei nos tin un grupo di mas ku trinta hende aki den ku tin ku garantisá mas ku bo por ku bo no ta faya. I ku bo ta konfirmá, dòbel konfirmá i tripel konfirmá tin bia. Pasobra asta tin bia bo ta dòbel konfirmá, ainda bo por a konfirmá ku robes. Ke men e notisia ku ta koriendo òf e rumor ku ta koriendo di un supuesto matamentu den hotèl, nos ke trese padilanti ku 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 hopi klemtoon ku esaki no ta bèrdat. Awor, makina bo, nan ta bin ku un redo, anto dor ku bintikuater ora no a publik'é, nan ta bringa ku bintikuater ora awor, pasobra nos tine pero nos no ke publik'é. Mi no por publica mentira. Pasobra e ora mi ta bay haña henter kora bon nos tin doscientos y pico mil seguidor riba Facebook. Ami mi tin un responsabilidad cu nan, mi por faya nan, mi por bay gaña nan. Pasobra mi tin doscientos y pico mil hende riba mi ori. No, pero ora bo ta chikito bo por haci weganan aki y mi ta kere koki tin di ber cu politica, ban ban daña nomber, ban causa un ko. Pero danki Dios Aruba no ta dje estado aki. Mi ta echt desesperá pa noticia. Hopi desesperá. Pero nos esei a pone tambe ku polis mester a reakshoná. Polis mes mester a reakshoná pa aklariá e proble koki pasobra na momento ku nos mes un medianan ta kuminsá publiká notisia mentira anto ku ta un kos asina Serio. Delicado y serio. Naturalmente polis ta sali di biaha y trece cu y anos a papia tambe cu cuerpo policial cu a aclaria e asunto aki, desmenti tur informacionnan cu ta coriendo rond y tambe nos a papia cu nan riba otro diferente caso cu tabata tin. Anto kesey nos ke cera nos noticiero awe tambe y mañan cu Dios su poder nos ta ta hunto cu bosnan. Ata e reportahe completo di Cuerpo Policial di Aruba pa loke ta e casonan cu mas a resalta den e dianan cu ta tras di lomba. Sí, bon dia. Ta asina ku en bèrdat ayer anochi nos a wòrdu aserká di diferente broadcast, entre otro un di bosonan tambe, i na unda ku ta bisa di un manera bo a bisa kaba di un sosedido ku lo mester tuma lugá na un hotel, na un high rise hotel, na unda ku e turista merikano lo a mata su señora i skondié den closet i a bandoná e Aruba. Ta asina ku bèrdat nos a bai na e hotel, nos a tuma kontakto di biaha ku sentral, unda sentral tambe a manda e polis einan pa verifiká kiko di bèrdat tin di esaki. Na yegada di polis en bèrdat ta papia ku e personal di e hotel unda ku ta nan ta bisa ku nan no sa mes di e pa kuminsá di e broadcast ku ta e whatsapp ku ta bayendo rònt. No tin nada na nan konosementu tampoko ku a pasa asina. I na unda ku na nan turno tambe nan a tuma kontakto ku esnan den mas ariba, des den management, i na unda ku di nan parti nan a laga nos di nan a bisa e polis na einan ku si nan wak e eskalá nan tambe lo saka un komunikado di nan parti e ora pa asina desmentí loke ta pasando. I ora awe maita tambe mirando ku diferente website nan a kumsa ponele, nos a bisa no, nos ta bai ponele pasobra nos ta wak el a eskalá. Nos a disidí di ora di saka un di nos banda tambe saka un PR na unda ku nos ta bisa ku esaki no ta bèrdat, e no ta kuadra ku e bèrdat. E ta un kaso un tiki lamentabel pasobra verifiká pasobra manera bo a bisa e ta atachá tambe Aruba, e ta atachá e nòmber di hotèl, ta atachá tur esunnan ku ta poni den e broadcast tambe. Den e kaso aki asta nos a yamada di taksistanan, un di nan ta bisa pero despí dikon bosonan di bintikuater ora ta skonde e notisia? Dikon? Pasobra nan ta asta bisa mi Ku un trahadó dje hotèl ku mester a bai duna room service a wòrdu informá ku e no por yega na e kamber ku tin ei banda pasobra ful e área ei ta será pendiente investigashon ku ta tumando lugar di parti di kuerpo polisial. Wèl, nos no tabata sa i aparentemente hotèl tampoko no sa di dje, ta men un trahadó ku a saka un informashon òf a hiba un informashon robes pa. Un persona ku ta kore taksi a kohe notisianan nan pone den e chat group i a mand'é viral ku tur konsekuensia ku awor aki awor ki polis mes mester sali bisa ku e notisia aki ta falso. Prinsipalmente ku asta nos mesun paginanan di notisia lokal tin di nan ku a kohe notisia trah'é i bo sa ku e konan aki internashonalmente nan ta wak e notisianan di Aruba ta mira e kos aki i ta kuminsá kuestioná e seguridat di nos pais. Pero den e kaso aki ta kende si algu asina sosodé ta e área i señor a kombersá ku nan ta e área di hotèl mes tin recherchenan trahando den e zona? Sí, esei ta e parti di strandpolitie mirando e orario ku nos a manda nan ayer anochi manda ku nos haya broadcast i ora nan a bai di nan parti nan a bai na e hotèl i asina informá nan di kiko ta pasando si nan ta na altura tambe i no ta mal loke mi a bisa kaba nan no tabata sa mas di e kaso i nan a bisa te ku Nan conocimento, nada no a, nada asina no a pasa. Nan no a encontra nada, nada asina ke men nan mes ta sorprendi di e noticia aki. Danki, esei ta e parti di loke ta e situacion di e noticia falso cu ta bayendo rond, pero señora e fin di siman e control riba klapchi a cuminsa. Tur lugar ta habri ke tu bay y cuanto nan ta te awo? Sí, tur lugar, manera nos ta bisa dia 27, meianochi a cuminsa saca e containernan di klapchi, na unda cu bo por wak parti mainta mayoria di nan a stock y despues di merdia, Por bisa tur di nan a kuminsá e bendementu di klapchi. Nos ta rekordá tambe e benta di klapchi ta 27 di desèmber te ku dia 31 di desèmber, di ora solo sali te ku nuebe or djanochi. Te ku ayera nos a hasi nos kontrolnan, ma awor ki mi ta sigur ku e otro departamento ya a kuminsá ku nan kontrolnan kaba, mas ora anos ta sigui despues di kaba den interview aki, te awor ki tur kos ta bayendo bon. Tur kos bo ta ripará si ta temporada di klapchi paso konstantemente tur rònt bo ta wak den dia i anochi bo ta skucha loke ta e parti di klapchi. Entonces un tiki di nos banda nos ta bisa un tiki konsiderashon mirando e orarionan tambe pa ku esnan ku ta rònt di kas e den bisindario e muchanan ma nos bisa nos hende grandi zòrg ta pone un tiki ma nos ta bisa un tiki empatia. Kontrolá e orario di tiro. Kontrolá di tiro. Meianochi bo por tira kuantu ku bo ke pasobra ta kambio di aña tur hende ta lantá. Pero polis ta hasi un petishon pa tòg den e dianan promé ku 31 buska manera di no tira klapchi den oranan lat di anochi pa stroba e trankilidat i e sosiego di nos hendenan na Aruba. Señora ta tin aksidentenan, ma komo den na nòrt ta tin un kaso tristu fastioso ku tin un mucha ta lucha pa su bida. Kiko a pasa na unda? Sí, ta asina ku esei a pasa si mi no tin hera segundo Pasku, na unda ku un mucha di sinku aña, un mucha hòmber di sinku aña na un kas na Wolfstraat na Noord, na unda ku un outo lo mester a pasa ariba djele. Ta asina ora polis a yega einan, en bèrdat nan ta bin topa ku e kriatura di sinku aña na unda ku e señora no tabata su intenshon di un manera òf otro, e mucha. mucha tabata patras di e auto y na unda ora e señor a sali e no a ripara mes cu e mucha ta tras di e auto tabata hunga e momento ey y na unda cu ambulance yega na e sitio nan a stabilise y nan a bay cunele cu maximo urgencia na hospital y na unda te cu awoki cu mi por a verifica te cu ayera ainda e criatura ta den ICU de su situacion ta delicado. Den un caso esaki ta polis di trafico mester encarga of con e ta bay? Si, e polis mester yega e prome cu ta yega eynan cu ta estradiens, despues nan ta manda specialista di trafico na unda cu dos di nan a presenta, pasobra mi mes tawata eynan na e sitio y na unda cu nan a cuminsa nan investigacion y pa wak y pa loke ta bisa tuma informacion di e persona cu ta ta tras di e stuur y tambe wak den becindario si ta tin camara tur cos pa asina pa saca afo cu e no tawata tin nada niun malicia su tras, no ta e tawata un accidente e tawata ta. E no tabata nada intencional Aruba y nos por a mira riba rednan social tambe cu e mama di e criatura tambe a pone riba rednan social e ta lamenta e sucedido e no ta e no ta e ta tristo e no ta rabia cu e loke esun cu a hacié naturalmente e no por a yuda e ta admiti esey tambe pero den mesun rosey e ta pidi oracion pa su yu. E ta pidi pueblo hasi orashon pasobra su yu ta den un situashon kritiko. Pa e próksimo 72 ora e ta bou di un opservashon total di parti di nos hendenan ku ta kuida den kuido di hospital pa asina e wak si e ta rekuperá poko poko i finalmente selebrá kambio di aña meskos ku nos tambe ta selebrá. Ta trata di un kriatura di sinku aña ku ta pasando den un situashon difísil e momentonan aki despues ku den Wolfstraat Un señora bisiña a reverse e auto y pasa riba e mucha sin cu e tabata sa cu e mucha ta patras di e vehiculo hungando. Di otro caso ta tambe un otro situacion cu a sosode y esaki tabata den e area den un area di Noord cual Liliana Rasmijn mes tabata splica caminda un chofer iresponsabel, cobarde, con cu bo ke yam'e pasobra e no por ta un hende drechi a dal dos turista riba caminda y bay laga nan tambe herida. Sí, ta asina. Esei a pasa na Pos Abou, na unda ku den oranan di anochi, tabata despues di ocho ora, na unda ku sentral ta wòrdu notifiká ku un outo lo mester a alkansá dos hende i tambe a bandoná e sitio. En bèrdat polis ta yega na e sitio i tambe ta manda ambulans mirando e situashon di e dos personanan i ta bin komprondé ku un outo lo mester a pasa dis dal e personanan ku tabata kanando banda di kaminda i laga nan atras, dus un hit and run, i na unda ku a kuminsá ku investigashon di parti di spesialista di tráfiko semper bo ta bai purba di wak e testigonan i tambe wak si tin kámara. Awendia tur kaminda tin kámara i wak si esei por yuda pa yega na e persona aki. Nos di nos banda a hasi un apelashon kaba pa ku E persona entregá su mes bin na un dje wardanan aki, pasobra tin kastigo ariba esaki. Bo no ta dal un hende anto sin para, anto dun'el e asistensia. Bo por ta fout, por ta bo no a wak-e òf a nan ta, bo no sa e situashon kon e ta, pero bo ta para i bo ta duna e hendenan aki yudansa. No ta papia di dos turista hende muher, mi por a komprendé ku ta mama ku yu, i na unda ku e señora grandi ta esun ku ta hopi krítiko, e ta den ICU te ki ainda su situashon te ku ayer anochi ta. Delicado tambe y na unda cu e yu muhe si e otro ta stabil. Nos por bisa esey si ta stabil. Pero ta un caso lamentabel y nos haci un yamado na e chofer pa bin na un di e wardanan para para responsabel pa bo actonan pasobra nos ta yega na bo toch. Bo por sconde bo por pero Aruba ta chikito y tur hende ta dunando informacion y na unda cu nos ta yega na pone man ariba e persona aki. Boso sa señora ki auto a comete e acto aki? No, te ainda esey ta informacion cu mi no a haya di trafico ainda, dus mande cu nan mester di nan tin e informacion eynan, ora nos ta sakele tambe no ta cu pueblo por yuda nos un tiki mas na yega na e persona aki. Pero na e persona mes, pone man na bo curason, para responsabel pa loke bo a haci y asina bay un dje wardanan y corda e no ta E no ta un bon bista ni pa bo mes ni pa nos yun, pasobra bo no ta dal un hende i lag'el einan, gewoon sin a dun'el e asistencia. Tin hende ta sustia, nan ta bin bek, pasobra e por ta e por a yega anytime bek, e por a yega despues di mei ora, den dentro di dos ora e por a yega na kalke warda tambe i bisa ey, dor ta ami mas spanta whatever ku a pasa, pero bo ta responsabilisa bo mes. Pero te ku awoki nos no a haya nada di e persona aki. Pero shon, mi kier a bisa bo ku nan ta bo tras kaba, ke men mihó bo entregá bo mes pasobra bo no ta biba muchu leu fi kaminda ku mote ku bo a kometé e akto aki. Nan polis sa ki outo e tabata ta, Liliana ainda no por konfirm'é, pero ora e tene ofisial e lo konfirm'é. Polis sa kua outo ta, polis konosé koló di e outo, polis sa ken tabata stür e outo, ke men i bo no ta biba muchu leu. di kaminda e aksidente a tuma lugar. Pa bo sa, pa mi djis na bo indikashon ku nan sa ken bo ta. Ke men, bo no ta biba muchu leu for e kaminda ba dal hende ku outo, un mama ku un yu ku outo, turistanan ta. Ke men, e importante ta pa bo entrega bo mes, pa nan no bin buska bo na bo kas, pasobra bo ta hasi e show un tiki mas grandi i malo pa bo mes. Ke men, pa bo sa. Señora, nos tabata huntu ku señora tambe aki den Koningstraat, serka di Wara aki, algun dia pasá. Y tabata pa un caso di tiramento. Ki update bo señora por duna nos? Si, te ainda nos ta buscando e dos sospechosonan. Mi a caba di papia cu hefe di recherche tambe na unda cu te ainda nos ta haci apelacion na es cu a wak algo of sa algo yama e tiplijn di polis cu ta uno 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 cuater uno. Corda cu bo ta keda anonimo ora di duna e tips djis no yama dunele. Kòrtiku, dun'ele ku mas detayes ku ta posibel pa asina nos por yega na e dos personanan aki. Loke ta e parti di e víktima, e ta stabil te awoki, tur kos ta bayendo bon ku nele. Pero e kaso ta bou investigashon i na unda ku manera nos ta bisa un dia pa otro nos ta yega na e dos sospechosonan aki. Pasobra e tin hopi tips ta drentando, ta dis di keda traha riba nan i asina e reshershenan ta trahando inkansablemente. Nan no ta ten di dia di fiesta, asina pa nan por resolve e caso aki. Buscando evidencia, a cana den henter e area, henter e cayanan. Si, nan ta, loke m'a bisa caba, tin hopi camaranan rond, na unda cu asina via camara hopi biaha bo por yega na, bo ta yega na e sospechosonan y tambe e fami, e loke ta esnan rond, bo ta haya hopi testigo tambe cu ta Papia ku e reshersh i asina duna nan informashon pa nan por yega na e dos personanan aki. I por ta nos ta papia di dos, pero por ta lo por ta mas, pero te loke loke nos sa ku ta tin dos. Esaki ta e kaso den Koningstraat kaminda tin tiramento den oranan di mardugá, un hende heridá i ku tin e bisiñanan hartá i fadá. Prostitushon, bendemento di droga, bebemento, Kasnan ta bira bar ilegal i tin mas ku un kas. Te ku a yega asina leu ku mainta bo por sali for bo kas. Ocho ora bo di mainta hende bebí drogá dilanti bo kas riba trep ketu bai. I pa motibo di un òf mas kas ku ta bira un bar klandestino, un bar ilegal den e kaya di Koningstraat. Outoridat na altura, Minister di Hustisia Arthur Dowers tambe ta na altura. El a primintí nos ku nan lo aktua ku man duru. Ariba e situacionnan aki. Finalmente tin un otro caso mas cu tambe a sacudi nos isla. Un yui crianza, un sobrino cu a mata su a mata su madrastra, mata su tanta. Anto e persona aki ta den man di husticia. Nos a conversa cu Liliana pasobra nos ke un follow up con a para y si Recherche tin e caso afgerond y kico ta pendiente p'e ainda. Sí, ta asina cu loke ta e caso lamentable aki ta cu Recherche ta cla caba cu e caso, awoki tur cos ta den man di Ministerio Publico y asina cu pa por sigui cu e caso y no cu unda cu anan di nan parti lo por duna boso mas informacion. Pero te awoki loke ta e parti di e trabou di Recherche tur cos ta cla caba di nan parti. Keme tur loke mester falta awoki ta pa e sospechoso yega Aruba si ta posibel anto riba nivelnan halto di autoridad. Korekto, esei ora mi ta kere di parti di Ministerio Públiko nan lo ta esun ku lo ta adekuá pa informá boso e ora. De limpieza number un. Cu yudanza sin igual. Den cushina, den mi baño, y den mi sala, di comedor, den garashi, na oficina. E aña ta yegando su fin y na tur paso cu nos a tuma, Post Aruba a sigui conecta persona cu persona, entregando mas cu solamente pakete y carta, pero entregando cu amor, respet y cu cariño. Cu nos proyecto di fin di aña, nos comunidad a uni scribiendo mensahe di speransa y cariño di un curason pa otro. Hunto cu nos partnernan local, nos a entrega magia na famianan cu mas mester. Esaki ta locual cu Post Aruba ta representa, servicio, comunidad y entrega cu amor, cual ta keda nos compromiso cu nos comunidad den binti bintiseis. Feliz dianan di fiesta di parti di Post Aruba. Di nos famia, pa bo famia. Nos mihó deseo. Di generashon pa generashon. Nos ta desea bo felis aña y tur cos bon. No lubidá boso handschoennan, mihó. Claro cu no, ma. Nos handschoennan ta paketá djayer a caba. Boso tin tur cos, shal, jacket, meña. Mi kier sa ma lubidá e shal. Pero no worry, ma. Mane cu nos yega New York nos ta busca. Bo bai cu e caha corá cu mi a prepará pa bo? Claro cu si, ma. A teki nan. Lo mi laga mami sa mane nos yega New York safe. Ayo, mi yu. Safe flight. Love you. Bye. Ayo, ma. Konosé mundu huntu ku bo persona speshal i regresá Aruba bèk ku memorianan inolvidabel. E aña aki Aruba Airport kier kompartí e magia ku bo. Stap un, Upload un potrèt huntu ku un persona ku abo kier eksplorá mundu kuné. Stap dos, Skibi unda bo ta deseá pa bai i kua ta bo aerolínea favorito. Stap tres, Tag Queen Beatrix International Airport i usa e hashtag Mundu ta den bo man. Stap kuater, Post. Asina abo por ta un ganadó di Santa su regalo di fin di aña. Aruba Airport, konektando bo ku mundo. Disfrutá di energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di Pasco ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco ta fin di aña ban celebre. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo punto nos curazon. Luz ta bria den cada hogar, ta bria cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco! Y un aña nobo yena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Yo, Cachi Cachi t'ey back! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Cachi Cachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Cachi Cachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ey bira lekker! Ku Cachi Cachi, mas regalo pa bo den december! Ku Cachi Cachi, gana un Cachi Cachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Gana un Cachi Cachi! Katochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Cachi Tur dia Cachi. chens di gana mil florin! Sorteo di Cachi Cachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di december. Lotto e loteria di Aruba, cambiando bida. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, a mira e luz ta ta bria. Ban conecta. Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta. Rikitiki, taka taka. Ban conecta. Sinti e energia y alegria. Cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. This season, Christmas starts at Kooyman, and we want to help you holiday the easy way. Pick up some cozy candles, twinkling garden lights, festive ornaments, and more. Make it merry, make it easy, make it Kooyman. Visit us in store or online at kooymanbv.com and holiday the easy way with Kooyman. Ami mes no ta usadó di OxyPlus i mi por bisa ku el a yuda ami personalmente, pero mi suegra sí ta usa OxyPlus. El a hasi un operashon resientemente na su rudia kaminda nan a ferfan su kneecap. E ta kana hopi bon ku no tabata kana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta hasi trabou den kura asina aki i nunka mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por kana mas fásil. Mi kasá ta tin problema ku lomba na grasia na e produkto ku awe. E ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action-pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas!